الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله محمد رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. اللهم تختم علينا وأهلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. أمتنا يا الله على اعتقاد أهل السنة والجماعة. أمتنا يا الله على آخر كلمة لا إله إلا الله. آمين، اللهم آمين، يا رب العالمين. أما بعد. Kru seumangat. Kru seumangat. Kru seumangat bak malam nyang mubahgia nyoe. Geutanyoe mantong neubi keuseumpatan udeb, neubi keuseuhatan dan waras pikeran, sehingga nibak malam nyang mubahgia nyoe, geutanyoe sama-sama tameusaho dalam komplek meunasah geutanyoe. Tak lain dan tak bukan hanyalah untuk membuktikan cinta geutanyoe keupada sidroe nabi nyang sangat mulia, sidroe nabi nyang neupeumulia oleh Allah, sidroe nabi nyang dimuliakan oleh alam semesta. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe bak malam nyoe beuneuridha lé Allah dan neusaksikan oleh para malaikat-malaikat Allah, geucatat sebagai amalan kebaikan tambahan keucintaan geutanyoe keupada sidroe Nabi Allah. Kemudian, seulaweuet ngon saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lantunkan seulaweuet keupada Nabi nyang mulia, Nabi Khatimin Nabiyyin, Nabi peunutup banmandum nabi, 124 ribée nabi, sikati 204.000 nabi. Meunyoe jitanyong lé aneuk droe di rumoh, "Mak, padub droe banmandum jumlah nabi?" Neujaweueb lé droeneuh, "Nyang ka lheueh tabeuet-beuet nibak gurée geutanyoe sikati 204.000, 124 ribée nabi." "Mak, padub droe rasul?" Neujaweueb lé droeneuh, "Bilangan rasul 313 droe. 25 droe yang tersebut namanya dalam Al-Quran dan mendapatkan risalah untuk mengajarkan umat-umat untuk menyembah Allah Azza wa Jalla. Limong di antara nyan geukheun ulul azmi. Satu di antara 124 ribée nabi, dialah yang awal diciptakannya. Ngon karena beliaulah terjadinya ciptaan nabi-nabi yang lain, dengan karena beliaulah terjadilah alam semesta. Dialah nabi yang kita agungkan. Dialah nabi yang malam nyoe taperingati. Mulai unoe beungoh tapeugét acara maulid, tameuzikir, tabaca barzanji, taingat sejarahnya. Malam nyoe taadakan sejarah memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya pula Allah neupeutrok saleuem dan seulaweuet geutanyoe kepada keluarga, sahabat sekalian, ureuëng-ureuëng yang mencintai Nabi, menyayanginya dari awai sampai akhir zaman, juga alim ulama nyang mantong na sajan geutanyoe, baik nyang awai, nyang dudoe, nyang akhé, nyang tuha, nyang muda, nyang mantong na dalam kalangan geutanyoe, banmandum nyan adalah sibagoe peunyambong lidah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada Teungku Geuchik gampông nyoe, banmandum aparatur desa, tuha peuet, tuha lapan, juga unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan KUA, juga yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, bideue masjid yang sabe-sabe neujaga kebersihan dan kesucian masjid. Juga yang mulia, yang terhormat kepada MC yang ka neuprotokoli nama ulôn tuan, juga gurée geutanyoe yang ka lheueh neulantunkan ayat suci Al-Quran. Juga yang mulia, yang terhormat kaum mak, kaum ayah, pendengar dakwah, ureuëng gampông nyoe, jiran tetangga nyang ka thon teuka, nyang istimewa kepada banmandum pemuda-pemuda gampông nyoe nyang turut bekerja sama pemikiran, harta benda, juga tenaga sehingga terlaksana acara dakwah bak malam nyoe. Neukalon umi abu pangkong dakwah geupeugét peureuseh lagée peulami. Lagée jiteupeue lé aneuëk muda, beuneuteupeu umi, malam baroe ulôn tuan ulang tahun pernikahan nyang ke-13 tahun. Peue kheun bahasa Inggris, anniversary tu? Bahasa nyan lah. Seolah-olah malam nyoe ulôn tuan lôn rayakan panggung ulang tahun pernikahan lôn, cuman dara barô nyang hana meupat. Dara barô ka tinggai gampông. Terima kasih. Ateueh kerjasama pemuda nibak malam nyoe. Juga acara maulid lam gampông geutanyoe juga meusambong deungon malam nyoe juga na peran nyang paleng utama. Mereka adalah pemain-pemain di belakang layar. Soe? Ibu-ibu, kaum mak, kaum mak. Ngon kareuna teunaga-teunaga droeneuh mulai baroe seupôt neujak u keudè, neujak bloe alat-alat untuk neujak péh ngon campli dan bawang dan tomat. Tanyoe mi, nyan iruôh droeneuh nyang neugiléng atra nyan lewat batèe seumipéh. Kecuali na mesin blender leubeh mudah. Iruôh nyang itreun nyan, mudah-mudahan Allah neuteurimong dan Rasulullah neugantoe deungon syafaah di yaumil akhirat. Reuôh nyang teubiet, hai kaum ummi, bak neupéh campli alat hidangan. Ie reuôh nyang teubiet, hai kaum ummi, bak neupéh campli alat hidangan. Reuôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, syafaat Nabi di yaumil mahsyar. Reuôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, syafaat geubri lam blang padang mahsyar. Mudah-mudahan dakwah malam nyoe lôn tuan nyang peugah haba dari Aceh Timu lôn beudôh. Kecamatan Madan, Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen, Pidie Jaya, Pidie. Ulôn tuan malam nyoe hadir bukan kali pertama. Ulôn tuan hadir malam nyoe di gampông droeneuh kali kedua setelah tahun 2016. 2016 pernah lôn dong di ateueh mimbar nyoe, malam nyoe 2023 lôn ulang kembali. Panitia nyang ka neuhôi ulôn tuan, neutelepon lakée watée, "Teungku, taadakan dakwah peringatan Maulid Nabi Muhammad." Artinya, mengingat kiprah udeb Nabi. Malam nyoe taploh sejarah Nabi. Malam nyoe taploh akhlak Nabi. Teuntée sesuai dengan asoe-asoe kitab, baik yang ada di dalam Barzanji, juga yang ada di dalam kitab Madarijus Su'ud karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, juga di dalam Syama'il Muhammadiyah Sunan At-Tirmidzi. Mudah-mudahan lôn nyang peugah malam nyoe neubi pahala lé Allah, droeneuh nyang deungoe teungoh neuduek neudong neutingkong juga mendapat pahala daripada Allah. Maka oleh karena demikian, meunyoe ka lôn peugah sejarah Nabi Muhammad, neubeudôh neujak woe, han ék neudeungoe pidato lôn malam nyoe, dikarenakan teungku nyan sabe geupeugah sejarah Nabi. Karena nyan alasan neubeudôh neujak woe, hana cerita laén nyang leubeh gét seulaén cerita Nabi Muhammad. Maka malam nyoe, lagak lôn pidato, lagak lôn peugah haba, tergantung pendengar nyang budiman. Meunyoe lagak lôn pidato ka teuntée awai lôn treun dudoe droe neujak woe. Meunyoe hana gét lôn pidato teuntée awai droe woe teulat lôn treun. Maka malam nyoe meulomba-lomba sawai treun. Jeulaih? Jeulaih. Mi teungku nyang lôn tuan muliakan. Hana tuwoe cit tuwoe penghormatan kepada abang-abang, adun-adun lôn, nyang meukat-meukat kacang, nyang meukat-meukat boh sikumbong dan jagong-jagong. Biasa, nyoe biasa lôn peugah. Meunyoe tadakwah di area Pidie, Pidie Jaya, nyang paleng teulat woe dakwah nyan keuh aduen-aduen lôn tuan nyang meukat jagong, nyang meukat kacang, nyang meukat boh sikumbong. Paleng teulat geuwoe ureueng nyoe. Dan geupeubeureh. Dan keubanyakan, keubiasaan bak lôn jak-jak dakwah di area Pidie, ureueng-ureueng meukat jagong nyoe han geuwoe ilée, ureueng-ureueng meukat kacang han geuwoe ilée, meunyoe hana geuintat jagong kacang keu teungku dakwah lheueh acara. Biasa meunan. Biasa meunan, mai inoe gampông nyoe deungoe kalon. Nyoe, bèk pura-pura kleu awak meukat kacang. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Ka. Neupeugah lé Rasulullah, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama, teuntèe agama tanyoe agama Islam. Kokohnya, kuatnya, tangguhnya jika ada pada barisan pertama, pada saf nyang keuphon pemuda-pemuda. Pemuda teuh, pemuda nyang kuat agamanya. Contoh pemuda gampông tanyoe. Nyan cit neukalon banmandum pemuda gampông tanyoe cit neukalon. Na nyang mat HP, meusaboh hana nyang meu'en chip, meusaboh hana teungoh nonton dakwah, eunteuk lheueh acara nyan hom nyan. Takalon uroe nyoe sibok that-that ngon media sosial. Ya kan? Na satu aplikasi yang hari ini lagi viral-viralnya, aplikasi TikTok. Bahkan seleb-seleb di Aceh hari ini sudah bermunculan viral-viral masuk televisi nasional. Bahkan di Pidie. Luar biasa uroe nyoe. Jika aplikasi nyan tangui bak teumpat kebaikan atau kebajikan, alhamdulillah, berupa pahala. Tetapi ah takalon uroe nyoe teungku ureueng le that pungo-pungo droe bak media sosial. Na ah takalon bak video TikTok sidroe aneuk agam teungoh tingku-tingku aneuk inong. Ah tapeuriksa meunikah gohlom meukawen han. Inong nyan alèh han sép beutingku lé mai jameun. Ka itingku bak agam-agam. Beupungo-pungo droe uroe nyoe bak TikTok. Ka pasoe ié lam raga. Bunoe seupôt na lôn kalon video saboh, sidroe ureueng inong teungoh geutagun Indomie lam langong. Ah watèe geurasa tabeue. Watèe tabeue geurasa ngon cancak, geuboh sira lam langong nyang na Indomie. Nyang geurasa ata bak cancak, nyang geuboh lam Indomie. Geurasa lé mantong tabeue geucok lé sira geuboh lé lam langong. Geurasa lé ata bak cancak. Nyang idéh hana geucalok lé, sampai si mi han jeuet lé ngui kana ka brat tamasen. Nyan dum nan uroe nyoe peupungo-pungo droe bak media. Maka mudah untuk peupungo-pungo droe bak media, untuk na bagah viral, kheun ureueng Arab, "Bulbul ala zamzam fata'raf." Ci gata toh ié bak mon Zamzam pasti terkenal. Meunyoe peureulèe terkenal bak jameun jinoe, ci jak u Arab ya tong ié, ban sigom donya ituri jinoe tukang tong ié lam mon Zamzam. Nyan cara peuviral droe ngon buet pungo. Na nyang peuviral droe uroe nyoe ngon teumeunak. Ngon teumeunak alim ulama. Ya kan? Mantong na ureueng Aceh uroe nyoe mantong keunak caci maki ulama. Nyan Abu Mudi tiep uroe dihina. Abu Kuta Krueng dukon ikheun. Abu Paya Pasi pernah diedit foto Abu Paya Pasi. Icok ulèe foto Abu Paya Pasi, ipeuduek bak ureueng gureng Indomie. Kamoe beudôh lapor bak Kapolres di kawasan Idi Rayeuk. Dum nan meuteue, dum nan paléh ka bansa Aceh nyang jiôh ngon agama, ijeuet kheun, ijeuet hina alim ulama. Bak mita viral. Na di Aceh uroe nyoe tukang hina ulama, beudôh geutanyoe nyang ulèe paih, tapeuviral jih bak media. Bahkan meununggu phol teumeunak kali keudua. Kalon live, peue nyan, screenshot video, rekam video, edit beugöt mantap, peuék phol keudua, Teungku Pulan teunak ulama. Tanyoe ka tateupeue buet nyan buet hana göt, tadukung deungon taviralkan, geulantoe tabantu tayue teunak ulama, sadum teungku tanyoe ngon ureueng teunak ulama. Uroe nyoe bandum viral. Ureueng teungoh lét viral. Bahkan na istilah bahasa hari ini yang sedang dipakai, bahasa nyan kon bahasa göt. Artinya meunoe, bahasa biasa. Tapi iteubiet bahasa nyan bak ureueng nyang kureueng paih. Keunan bahasa Patkah Mariana. Eh? Abang nyoe rindu that keu cut. Hari ini dipakai lé ureueng-ureueng nyang paih ulèe. Na istilah basa sibak agam. Hai saboh teuk ureueng nyan asai Jawa, "Kamu nanya." Bang saboh Aceh ilôn kudeungoe mandum kamu nanya, kamu nanya. Han tajeuet meuteumanyong ubé. Bak gara-gara kheun kamu nanya, ata meunoe, watèe ka cinta sesuatu, banyak-banyak menyebut iya. Soe mantong ureueng nyang ka galak keu sipupu, nyan kayém geusebut-sebut. Gadoh ngon kamu nanya, kamu nanya, geudam mupok moto bak kamu nanya, trok lam kubu, mara buka, kamu nanya. Keumah teuh. Viralkan saja nyang gèt-gèt, nyang jroh-jroh. Aneuk muda gampông nyoe neukalon keukompakan teuntèe di bawah bimbingan ureueng-ureueng tuha gampông, di bawah bimbingan gurèe-gurèe geutanyoe, pimpinan-pimpinan dayah. Ureueng-ureueng tuha gampông nyang awai kalon mata uroe teubiet, nyang awai turi mata uroe lom. Neutem deungoe arahan, na beuet aneuk muda gampông nyoe ka lheueh geupeugah lé gurèe geutanyoe. Ureueng tuha na beuet, ureueng inong na beuet, ureueng agam na beuet, nyoe nyang jroh. Keupeue tujuan tabeuet? Taklok jahé nyang na lam batén. Taklok jahé nyang na lam dada, supaya ibadah geutanyoe sah bak syariat, supaya ibadah geutanyoe meuho arah, supaya ibadah geutanyoe meupat tujuan, maka tabeuet ileumèe agama. Mi, lôn peugah bak droeneuh bacut. Ureueng suami lakoe tanyoe, di dalam saboh kitab Babul Jima, sidroe lakoe takala geuwoe u rumoh, nyoe lôn tanyong, meunyoe na neujaweueb na, meunyoe hana neupeugah hana. Sidroe lakoe watèe geuwoe u rumoh, rupa jih na dua boh saleuem nyang sunat geuucapkan. Nyang peurtama, kalimat saleuem jih, kalimat biasa, "Assalamualaikum," pat geukheun bak pintoe rumoh di hadapan. Meunan geubuka pintoe di hadapan, tamong u dalam rumoh na kama, bak kama na pintoe. Boh pintoe, boh ija gorden. Rupa jih teuntang pintoe nyan na sunat kheun saleuem. Kalimat saleuem dong ikeue pintoe tamong kamba, "Assalamualaikum ya babar rahmah." Nyang geubeuet saleuem lé suami tanyoe keu geutanyoe, na geubeuet-beuet lawét nyan? Na geukheun-kheun? Hana. Teungku, meuseu na geukheun, i kamoe peue meujaweueb lam kamba? Neujaweueb lé droeneuh, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." "Assalamualaikum ya baba rahmah, seujahteura keu droeneuh, wahai pintoe kasih sayang." Kana bak ureueng inong na saboh pintoe, ngon pintoe nyan kasih sayang iwoe keu kamoe. Neujaweueb lé droeneuh lam kamba, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." Seujahteura keu droeneuh hai suami lôn nyang na keuamanan troh droeneuh. Hai muphom lakoe jih woe u rumoh tanyoe tamong lam kamba, aman peue hana? Maksud tamong pageucik lam kamba, aman? Ha, ka. Ka geutamong lakoe u dalam. Sunat keupada ureueng inong meutuléh lam kitab nyan, hiasi badanmu dengan pakaian cantik-cantik. Sôk bajèe beulagak-lagak duek i rumoh. Bajèe toh kamoe sôk teungku, bajèe jak intat linto sôk i rumoh. Bajèe preh dara barô duek i rumoh. Nyang ka neupeusan bak Shopee nyan nyang model COD trok u rumoh jak intat, sôk duek i rumoh. Bèk meucéh tasôk bajèe lagak watèe tiak mè peuha, tiak kalon dara barô, tiak mèjèng-mèjèng seupôt, duek keulompok-keulompok sabe keudroe. Tidak mesti. Kamoe ureueng agam meuheuet ureueng inong peurumoh kamoe watèe geuduek i rumoh bajèe beulagak-lagak. Bèk ngon bajèe-bajèe partai ka beukah geuti, hana göt lé. Neusôk neuduek i rumoh bajèe lagak, neukeu-u ngon bajèe lagak, diék nilai, diék saksi. Neupeuseunang lakoe deungon cantik i rumoh. Ka bajèe beulagak, muka beutari. Neuboh budak mustika ratu putéh muka hitam takue. Teungku kamoe hana budak mustika ratu, nyang na budak My Baby, jeuet cit putéh muka hitam gaki. Nyang penting beulagak, beutari. Keu soe teungku? Keu suami. Ruangan lam kamba beumangat. Neubloe minyeuk prèh, neusemprot. Ah, geutamong lakoe u dalam, ukuran nyamok hana payah teuk Baygon, maté ngon minyeuk prèh. Neupeulazem ata nyan neusambot suami deungon peunoh keucintaan. Neusambot suami lagèe neusambot kamoe phôn watèe woe intat linto, ka nyan? Neudong ureueng inong ikeue pintoe sambot lakoe, mat jaroe, com, bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik. Hai, jaroe lakoe jih tabolak-balik, hamcin jaroe lam mat, jaroe lakoe teubeuleuek bolak-balik. Nyan merupakan takzim, itu merupakan jalan berbuat ibadah khadem keu lakoe. Ah, watèe neusuleueng bu lé droeneuh, hana lakoe nyang bantah. Kecuali bak-bak keudè neujak suleueng malèe lakoe-lakoe teuh. Di rumoh peue pasai. Lakoe geujak mita raseuki, nyoe lôn peugah ata nyoe lé, tantang lôn tamong lam sirah nabawiyah kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi. Watèe lakoe tanyoe geujak mita raseuki, nyoe umpama batas pintoe, nyoe keunoe u dalam, nyoe u luwa. Watèe lakoe mita raseuki, apapun kerjanya, baik bagian tulak mantong mu, cit kalon lakoe tulak mantong mu, ya. Mantong mu ikeue geuh nyan dikeue. Nyan mulai beungoh geujak seupôt woe nyan meuputa-puta bak saboh blah. Meunyoe geujak u teumpat, meunyoe geujak teumpat ka trok walaupun ka wari. Tapi geuputa-puta lam blah. Na lakoe tanyoe model cok Honda Karisma brôk saboh, teubiet u luwa, teumarit sewa, RBT geukheun. Watèe geuteubiet lakoe u luwa, lakoe geudong i luwa, droeneuh dong ikeue pintoe. Neukheun bak suami, sira neumeudoa. Neungieng ateueh wajah suami, pandang wajah suami ibadah, geubri pahala. Kalon Ka'bah geubri pahala, kalon Al-Quran geubri pahala, pandang muka ulama geubri pahala. Teungku, hana lé ulama nyang lôn pandang, tinggai foto, ngon taeu foto nyan cinta teuh keu ulama. Abuya Muda Wali hana meurumpok ngon geutanyoe. Abu Krueng Kalé hana meurumpok ngon geutanyoe. Nyang uroe nyoe ulama nyang ka abéh meuninggai dum, nyang tuha-tuha, bahkan le nyang teungoh sakét. Almarhum Abu Tu di Blang Bladeh ka tuwoe bak Allah. Hana lé takalon langsong, awai watèe udép pih hana tem jak. Kemudian tabloe foto, tatipèk i rumoh, tapandang foto alim ulama, sayang teuh, cinta rindu teuh. Peulom pernah meurumpok langsong. Bèk neupatéh-patéh kheun si Farhan Abu Faraihan i Banda Aceh. Nyoe lôn seubut nama ju, nyoe lé lôn ngat di deungoe lé Farhan nyan. Bèk neupatéh-patéh, ipeugah lé jih, hanjeuet tipèk foto ulama bak rumoh-rumoh. Hanjeuet tipèk foto ulama bak keudè-keudè. Adak lam YouTube mantong sisa video jih. Pakon, meunyoe tipèk foto ulama bak keudè-keudè, iwoe keupada syirik. Ureueng nyang peubuet syirik ikheun musyrik. Keupeue tipèk foto ulama bak keudè, ngat lagot barang. Itu tuduhan kaum Wahabi kepada kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Keupeue lagèe nyan iteubiet fatwa? Supaya geutanyoe ngat jiôh cinta teuh keu ulama. Tetapi meunyoe tatipèk foto Wahabi rumoh, abéh geumbira, abéh seunang. Tipèk laju tanyoe, cinta teuh keu ulama. Sangkira na foto Nabi Muhammad, ban saboh rumoh foto Rasulullah akan tatipèk, tapi hana. Tipèk foto ulama, takalon wajah na pahala. Takalon muka gurèe teuh nyang beuet aléh ba, nyang seumeubeuet beuet kitab, nyang seumeubeuet Quran geubri pahala. Kalon muka suami geubri pahala. Kamoe ureueng agam kalon muka peurumoh geubri pahala. Tanyoe ureueng syik kalon muka aneuk geubri pahala. Tanyoe aneuk kalon muka ureueng syik geubri pahala. Ka beudôh suami ék ateueh Honda. Keu ka geupaléng, bunoe ka lheueh takheun, "Cok bang, lakoe lôn neujak beuseulamat lam peurjalanan dan beutroh neugisa, beumudah raseuki droeneuh cok bang." Di lakoe tinggai geukheun sagai, "Amin, amin, amin." Ulôn tuan sabe mi, tiep-tiep lôn teubiet rumoh, nyan lôn dong ikeue pintoe, ureueng inong lôn, nan geuh Nur Hafizah. Geudong ikeue pintoe sabe lagèe geukheun, teumasok lôn jak keunoe lagèe nyan jih. Ya Allah, ya Tuhanku, lakoe lôn nyang geujak dakwah keudeh u Pidie, beutroh geujak, beutroh geuwoe, beuleu geupuwoe rupiah, meunan jih. Hai nyoe ka buat pancéng panitia. Ya kan? Ilôn na geubri seudeukah lôn cok, hana geujok lôn preh. Peureulèe peugah meunan, kamoe lakoe-lakoe meuteubiet seunang até geumbira. Ka geuék ateueh Honda, rupa jih muka lakoe hana deuh, deuh ruweueng, ruweueng kalon. Kalon ujuk iôt kon jutuk tuboh lakoe mantong geubri pahala. Beudôh lakoe puléh Honda geubeurangkat. Bèk neukubah mata droeneuh ho laén, teutap pandang keupada suami neukalon ho geuék lakoe. Na geuteumong bak rumoh janda gob peue hana? Hana, nunggu tupat ayo geudeh geujak. Di kamoe tunggu ho meujak duek rumoh. Meunyoe na beuet di meulasah, jak u meulasah. Jak beuet meununtut ileumèe agama, supaya geutanyoe lam udép nyoe bèk sampai salah muphom cara meusuci, bèk sampai hana muphom cara baca lam seumahyang, hana taturi teuh rukon fi'li, hana taturi teuh rukon qalbi, hana tatu'oh teuh rukon qauli. Kadang-kadang na lakoe geutanyoe bak leupah tutoe geupeugah haba ka roh geuteumaleuek. Na teumaleuek kalimat ulôn taleuek, atau lôn cre, atau na kalimat-kalimat kinayah. Watée geukheun-kheun nyoe gata ka kuintat bak ma teuh han lôn tueng lé. Ci tanyong bak lakoe, "Nyang keupeue intat lôn bak ma?" "Ha, kuintat that, singoh kucok." Ha, berarti hana rhot taleuek. Ladôm na nyang teumaleuek taleuek sa. Ladôm na nyang teumaleuek lhée geupeugah jatoh sa. Nyan na teungku di Aceh na ureuëng-ureuëng model meunan. Gata kutaleuek lhée. Ka gobnyan ureuëng inong nyang geubeudôh ka meurumpok teungku imum, "Teungku imum, ilôn beungéh lakoe ku." "Peue wak beungéh lakoe teuh?" "Pane droeneuh teungku imum, watée geupajoh bu keu ka geuboh kuah. Rupa jih lam kuah na sineuk ôk lôn ka meucuet-cuet ilam, ngon nyan beungéh geuh. Lôn-lôn geutampa, padahai beuklab labah geumeucuet-cuet ôk hana beungéh geuh. Ka geukheun lôn taleuek lhée, padub rot teungku imum?" Teungku imum, "Hai lhée rot." "Lhée teungku imum, man sigoe geukheun? Hana geukheun sa dua lhée, hana geukheun sa, sa, sa. Lhée langsong geukheun." Geujak teungku imum, "Jatoh tiga." Beudôh ureuëng inong lapor bak lakoe, "Cuba, droeneuh hanjeuet meusapat lé ngon lôn, hanjeuet lé rujuk droeneuh ngon lôn, hanjeuet preh lé masa idah droeneuh ngon lôn." "Pakon?" "Jatoh tiga." "Hai, soe peugah jatoh tiga?" "Teungku imum peugah." "Soe peugah?" "Ilôn na gurée." Geupeugah lé gurée, "Lôn meunyoe sigoe takheun adak 100 takheun, teutap jatoh sacut." Nyan bék ngon huköm tapeupo, ngon akai mantong hai tamong. Meunyoe takheun lhée jatoh satu, bék ngon huköm kitab taluruskan masalah, ngon peukara donya mantong tajaweueb. Neukheun bak lakoe, "Hai cuba, neubeudôh dari rumoh neujak bak warong kupi. Neupeusan ié saboh." Ikheun lé po keudè, "Peue ié neujieb?" Neujaweueb droeneuh, "Kupi raya su." "Peue kupi raya su?" "Kupi mi." Hôi pakai mi raya su jih. Ka boh kupi mi. Nyan teungoh neuduek-duek, isediakan bada. Limong krek ipeuruek bada seuuem. Neupajoh lé bada nyan sikrek-krek. Neupajoh sikrek, neumomoh neuuet lé. Ka sikrek. Nyan neucok bada lom, neumomoh neuuet lé. Ka dua krek. Nyan neucok bada kali lhée, neumomoh neuuet lé. Ka lhée krek. Neujak di bak po keudè, neukheun, "Padum ié, padum kueh?" "Peue-peue neujieb?" "Ié kupi mi saboh glah." "Kueh padum krek?" "Sikrek." Ipeuduek limong krek, tinggai dua krek. Lhée krek tauet tapeugah sikrek nyan ngon ié seuuem ateueh muka diplé lé awak po keudè. Pakon? Kana lhée geuuet geukira lhée krek. Kiban neupeugah lhée geuuet tapeugah saboh bada. Saboh bada nyan sikrek bada siribée, lhée krek lhée ribée. Na reuncana bayeue lhée geuuet bada, lhée geumamoh bada, teuneuk bayeue siribée. Nyan po keudè beungéh. Meunan cit huköm dalam syarak, dalam teumaleuek. Meunyoe ka takheun lhée, jatoh tiga. Pajan ka teupeue ata nyan? Watée na tajak beuet. Ka lakoe geujak mita raseuki, ureueng inong beuet, meunyo na beuet, meunyo hana duek i rumoh. Teungku, ilôn hana lôn jak saho, teungku, i rumoh. Cuman teungku seuuem that-that uroe nyoe, teungku, lampu hana hu, adak na hu lampu kipah angén hana paih lé, teungku. Lôn keuneuk buka jilbab keudroe lôn. Jeuet, teungku. Jeuet buka jilbab dengan syarat pintoe bék teuhah. Takot-takot droeneuh dalam keadaan terbuka aurat, troh ureueng-ureueng mita seudeukah, leumah aurat jeuet keu desya. Meunyoe memang teuhah pintoe, teuhah jeundela, pakaian teutap lagée biasa lam rumoh, bak tajaga-jaga bék deuh aurat. Oh, lôn teungku lôn jaga aneuk, silahkan. Oh, lôn teungku lôn baca Al-Quran, leubeh gét. Lôn mulang kitab, leubeh gét lom. Oh, teungku teungoh lôn nonton-nonton TV keudroe, silahkan. Blak, tategon, ka deuh bak TV, ka deuh India. मस्ताना मौसम है रंगीन नज़ारा, धड़कन क्या कहती है समझो इशारा, आज से जानेमन दिल है तुम्हारा, आज से जानेमन दिल है तुम्हारा। Lakoe lôn ka geujak, geujak tarek sewa, beungoh geujak, seupôt geuwoe, beuleu geupuwoe beulanja. Nyoe hana geupuwoe péng rupiah, kudrong bak muka. Nyan lakoe nyang peurumoh durhaka. Duek i rumoh. Nantikan pulangnya suami. Bèk lakoe geubeudôh geukeubah tanyoe rumoh geujak mita raseuki, beudôh geutanyoe pun geujak mita raseuki. Nyoe salah. Duek i rumoh nyan mantong peurumoh, po rumoh ureueng duek i rumoh. Teungoh taduek-duek ka woe suami. Watèe woe suami hai mi neubuka pintoe sambot keudatangan suami. Oh, ban geubeuet lakoe, saleuem lakoe, "Assalamualaikum cinta." Neujaweueb lé droe, "Waalaikumsalam rindu." Tamong lam rumoh, sambot suami. Rupa jih 'oh neukalon wajah raut suami muka neuh pucat. Irôh meucrop-crop duroh basah pakaian. Neutanyong bak suami, "Bang, pakon leusu bak neuwoe geurija?" Geutunyok lé lakoe cit ka kalon bak honda, ranté ka putôh, ban ka bocor. Nyan bèk ilèe neutanyong peue seubab. Mat suami gandeng bak jaroe peuduek bak kursi. Barô neutanyong peue ié neujieb, peue hawa neuh ngat lôn seudiakan. Meunan cara sambot suami. Barô neutanyong ka lheueh geujieb ié, barô neutanyong, "Cok bang, pakon?" Geuyue lakoe musibah. Neujaweueb lé droe kana na neujak beuet-beuet, beudeuh istri salehah bak peurumoh, "Cok bang." Na teuingat dalam Al-Quran peue neutuléh lé Allah, peue neukheun lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Meunyoe na neubi nikmat lé Allah, cok bang, neusyukur, neutamah lom lé Allah. Meunyoe geubi nikmat neukufur, bahkan tuwoe neuh keu Allah, geubi adeuem di donya meularat, akhirat lam nuraka, cok bang. Hana raseuki uroe nyoe ka lheueh geubi baroe, neusaba uroe nyoe geubi singoh, geulipat ganda pahala lé Allah. Na teuingat bunoe suboh takalon bak ATV deuh mama Dedeh. Peue kheun lé mama Dedeh? Setiap suami yang mencari uang, mencari duit, duit itu kata mama Dedeh ada empat huruf, DUIT. D, doa. Kon na neumeudoa lé seumayang suboh bunoe? Na, peue neukheun? Ya Ghani, ya Ghani, tiep péng saboh guni. Meunyoe sangkira geutiep péng krik-krik, bunoe suboh ka keumah ni bang. Ka lheueh neumeudoa lheueh suboh lakée mudah raseuki. U, usaha. Kon na neujak niat mita? Na. Na meurumpok? Hana, ada meutuwah. Ikhlas, I, ikhlas. Beuneutueng keuteuntuan Allah. Doa ka lheueh, usaha ka lheueh, ikhlas ka lheueh, T bang nyang terakhir, tawakal. Serahkan segala urusan kepada Allah, bah Allah nyang atur. Udeb geutanyoe cok bang meutuka-tuka, na teuingat beuklam neujak lam seupôt meugileue ék leumo, soe teupeue teumalam leumo meugileue ék droe. Udeb meubalek-balek, udeb meutuka-tuka. Geukheun lakoe, man hana makanan lôn uroe nyoe paki cok bang, lôn mantan ibu PKK. Awai meunikah ngon droeneuh, lôn tiep-tiep lomba masak lôn juara sa gampông nyoe. Beudôh jak seumayang bang, ka lheueh. Beudôh tanyoe ureueng inong, jak laju keudeh u dapu, jak u lampôh, kalon u nyang jeuet takue, taramah beujeuet keu santan. Jak u lampôh lom, jak kalon ôn ubi, ôn sawi, reuteuk, togi, ôn rumpun, peue-peue nyang na nyang ka lheueh tapula lam lampôh teuh. Hana ata nyan peue-peue nyang mudah nyang na lam lampôh. Puwoe keudeh u rumoh, tagun keu kuah leumak. Bu ka masak, kuah leumak ka beureh. Beudôh lakoe woe bak masjid, hôi cok bang, cok bang, jak keunoe pajoh bu bersama. Pat bu, diyueb tutôp sangé. Teubuka tutôp sangé lakoe sira geukheun, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Ban geu-eu bu mangat putéh masak asam, geucawo-cawo lam beulangong, laén that-that kuah goe uroe nyoe tatagun. Peue gulée ya? Takheun tanyoe bang, ôn sawi hana, ubi pih tan, reuteuk pih han, rumpun pih tan, cok bang, nyang na leubeh lam lampôh tanyoe pucôk ôn keureundong pageue. Hei lakoe ka peukaméng, hei uroe nyoe. Cok bang nyan jeuet keu ubat. Ôn geulinggang ubat kurab, asam urat ôn campli Cina. Malaria ubat langsat, boh bineung klat keu selera muda. Nyan pucôk ôn keureundong cok bang ipajoh lé kaméng cukôp teuga, imaneuk neupajoh cok bang. Ikamoe nyan neuseudiakan hanjeuet geubeungéh pakon, dikarenakan kamoe meupuwoe hana sapeue na, tapi droeneuh hana beungéh, hana meupép-pép. Nyang keujeuet meunyoe ureueng inong meupép-pép lam rumoh tangga, jeuet keu karu. Kamoe ureueng agam pakon seuréng meujieb kupi bak keudè kupi. I rumoh na ie, i rumoh na saka, i rumoh na kupi, i rumoh na teh. Pakon suami geutanyoe kayém geujép kupi bak keudè kupi? Peulayanan han saban. Watèe kamoe meuteubiet u keudè leubeh-leubeh nyang tanyong aneuk-aneuk inong, itanyong, "Abang, mau pesan apa sih? Abang, peue hawa ni?" Atawa rumoh, "Bang, peue neupuwoe?" Nyan lé po teumanyong. Ci neusediakan makanan keu lakoe. Nyang keujeuet han jimeupèt-pèt. Nyang keujeuet na ureueng nyang meupèt-pèt peurumoh, geupeusok bajèe lagak, mè u keudè beunot, bloe meu simanyam, teuiem geuh. Iba ureueng inong. Meuseu ureueng inong pèt-pèt geumè u kota, u Beureunuen, bak toko meuh, geubloe meuh simanyam keudroe nyan. Ék pèt-pèt lom. Ék pèt-pèt? Han lé. Lagèe nyan rupa jih ureueng agam. Tajak u keudè, tabloe meuh simanyam, peusok bak takue bak peurumoh, puwoe u rumoh. Kheun lakoe, nyoe uroe tarek that, lôn keuneuk manoe. Cit ka kalon na ie lam mon. Beudôh ureueng inong geujeungeuk lam mon, beudôh ureueng agam geutulak ureueng inong lam mon, pung. Meupèt-pèt, meupèt-pèt di uroe santong. Nyan bah inan lam mon. Dua uroe hana kucok-cok kah lam mon. Rupa jih uroe keudua geujak jeungeuk peurumoh. Rupa jih na ureueng duek bak ulèe mon. Beu raya badan, bajèe itam tu. Tanyong lakoe, "Soe kah?" Ijaweueb lé bajèe nyang itam nyan, "Lôn jén." "Jén pane?" "Jén lam mon. 200 thon ka kuéh lam mon nyoe, payah kuteungoh watèe, katanyong pakon na ureueng inong meupèt-pèt lam mon." Rupa jih jén 200 thon, han ék deungoe ureueng inong pèt-pèt, payah ék watèe. Maka jih bèk meupèt, bèk meupèt-pèt. Cintai suami. Meunan cit tanyoe ureueng agam. Bèk neuthot barang kapeue, bèk neukheun barang kapeue keu peurumoh teuh. Ureueng agam idealnya suami-suami yang dicintai oleh istri-istrinya. Ureueng-ureueng agam nyang jadi tipe lakoe-lakoe nyang geugalak lé peurumoh, bak ureueng agam nyan bèk ungkét-ungkét salah peurumoh. Satu. Nyang keudua, bak ureueng agam nyan beugeuhargai hék peurumoh. Ci neukalon ureueng agam. Uroe nyoe buet nyang tapeubuet lé geutanyoe ka geubantu lé ureueng inong. Nyan kan, mak? Barokon ureueng agam nyang tatarok nyang jak beuet u dayah. Sithon, 2 thon, 3 thon geurah bajèe keudroe geuh. 12 thon geubeuet lam dayah, geurah bajèe keudroe geuh. Geuteubiet dari dayah geumeukawen. Nyoe surah lam dayah hana sie nyang luwa lom. Meunan geumeunikah, soe rah bajèe? Ureueng inong, ya kan? Na nyang kadang-kadang bajèe watèe geurah geutiek lam kulam, maté eungkôt lam kulam, duek nam bèk hék bajèe ka. Geurah, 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 geurah. Nyan ata nyan apabila tatem kheun-kheun bak peurumoh deungon ucapan terima kasih, ka katem rah bajèe lôn. Meunyoe kon kana gata bajèe kuto sabe kusok. Ureueng inong sifeuet galak beudipuji. Ureueng inong sifeuet galak beudisayangi. Ureueng inong sifeuet galak beutatem peugah gobnyan ureueng nyang jroh, ureueng nyang gèt. Nyoe adalah tipe atau kriteria lakoe-lakoe nyang didambakan oleh ureueng inong. Beutôi peue salah, mak? Beutôi. Ci neukalon hék sidroe lakoe uroe nyoe bak ureueng inong na buet nyang geupeubuet nyang han ék geupeubuet lé ureueng agam. Mah cakap umi, mi daerah kamoe deh nyang seumula rata-rata ureueng inong. Inoe di Pidie kiban? Ureueng inong. Daerah kamoe ideh nyang seumula rata-rata ureueng inong, nyang keumukoh rata-rata ureueng inong, nyang jak bak pesta ramé ureueng inong, bahkan nyang jak dakwah malam nyoe juga ramé ureueng inong. Ci neukalon. Tapi na buet ureueng inong nyang kadang-kadang han sanggob geupeulaku lé ureueng agam. Salah saboh jih buet jaga aneuk. Nyoe buet jaga aneuk kon buet mudah. Ka nyoe mi, setuju? Setuju tanyoe ureueng inong buet jaga aneuk buet paleng hék? Setuju. Pakon Allah Taala uroe nyoe ci neukalon ureueng inong leubeh mangat geujaga aneuk daripada ureueng agam. Aneuk leubeh nyaman udeb sajan ureueng inong. Dikarenakan nyang pertama, sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada, 3 buleuen ka meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia, 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen meutijik bulée roma, 7 buleuen meuputa arah, 8 buleuen meugisa-gisa, 9 buleuen budak lahé u donya, 9 buleuen ka sajan droe. Meunan lheueh lahé ka tatimpo phon tapeukrab bak dada. Nyoe beugon. Nyan. Ka tabi susu seulama 2 thon. Droeneuh tingku ngon kamoe tingku kadang-kadang rab han saban. Biasa ureueng inong geutingku meunoe. Meu'ah cakap, nyoe meuseuk aneuk miet, nyoe ulèe, nyoe gaki. Nyoe keu meunoe tingku. Tanyong. Siblah jaroe meupeuduek bak bahu, siblah jaroe meutampong bak punggong, neupeukrab bak dada. Beutôi peue salah? Beutôi peue salah? Beutôi. Na neutukon pakon roh meutingku meunoe? Na tukon? Meunyo han tukon, keupeue jih tingku-tingku lagèe nyoe? Ha. Siblah jaroe meupeuduek bak bahu, bahu tanda wibawa. Bahu tanda pangkat. Deungon meumakna, ureueng syik nyang geupeuduek jaroe bak bahu aneuk, meuheuet aneuk nyan udép beuseunang, meubahgia, meuwibawa, beurguna bagi agama, neugara, dan masyarakat serta umat. Takalon contoh uroe nyoe, polisi-polisi nyang hase idrop pancuri, isideh isidang tamong awaknyan lam peunjara, polisi nyan ibi pangkat. Pat ipeuduek aneuk bintang? Bak bahu. Ulama-ulama, gurèe-gurèe geutanyoe, satu keuhormatan, seulaén daripada nyan ibadah, pat geusawak ija reda? Bak bahu. Hana sidong nyoe ngon sampôh-sampôh reuôh malam nyoe. Meumakna hana ureueng syik nyang hawa aneuk beujeuet keu kaplat, hana. Banmandum ureueng syik hawa aneuk beusukses. Nyan keuh makna peuduek jaroe bak saboh. Nyang keudua, pakon neutampong bak punggong? Punggong tanda malèe. Punggong tanda tôb aéb. Sidroe ureueng syik ék geutôb aéb aneuk. Troh laporan, "Hai mi, aneuk droeneuh ka idrop idéh di Malaysia, ka idrop idéh di Jakarta, ka idrop idéh di Banda Aceh." Peue kasus? Sabé-sabé. Sabé-sabé, nyoe. Nyoe payah laju neuterjun u lapangan sigohlom diproses leubeh rayeuk, nyoe na tawar-meunawar, na tuka péng ngon péng. Di ureueng syik bak sayang keu aneuk, tanoh blang keu aneuk, geutem jak mutang nyang aneuk bèk sampai jidrop. Cintanya kepada orang tua. Sayang that ureueng syik keupada aneuk, nyoe keuh makna tôb aéb aneuk, peuduek jaroe bak punggong. Pakon geupeukrab bak dada takalon geutingku, menandakan hubungan batin aneuk deungon mak leubeh toe daripada hubungan batin aneuk deungon ayah. Na aneuk droeneuh dayah, na aneuk droeneuh kuliah, na aneuk droeneuh keureuja, sakét dua uroe, mak nyang awai teupèh batin. Bu geupajoh hana meurasa, ié hana meurasa geujieb, roh geutelepon aneuk, pakon pat keuh? Hana ka telepon-telepon mak lam dua uroe nyoe, hana khabar pakon mak lôn sakét. Roh takheun, "Hai aneuk, patôt keuh lôn hana meurasa kupajoh makanan?" Rupa jih kontak batin mak ngon aneuk. Mi, watèe neusuleueng bu makanan keu aneuk nyang teungoh dimoe, neujak u keudè neubloe pisang bu ie. Nyan pisang bu ie ka na lhèe macam dalam, pisang, bu ngon ie. Ka neupéh ngon halôh, sira dikuah-kuah, sira taculok bu labah, sira taha bah dong. Abah mak meuhah keudroe, pakon hah? Meuhah keudroe teungku, peue makna hah babah? Menandakan aneuk nyoe bèk sampai jeuet, tapi mak nyoe sanggup menahan kelaparan. Ka. Lheueh neumeunikah droeneuh, duek sajan mak tuan siat, kamoe ureueng agam bak peunteung-peunteung gengsi ngon malèe. Hai, talakèe idin bak mak siat, tapeugah rumoh bacut ladeh jeuet keudeh-keudeh u likot, u likot, atau pinah lampôh, atau pinah gampông bila peureulèe. Tanyoe tamandiri. Kheun peurumoh, "Oh, jeuet cok bang. Peudong rumoh umi dua boh kamba. Kama phon ikeue taéh, kama likot mantong kosong. Jampang-jampang hamil geutanyoe geubi aneuk lé Allah ka tapeulara. Sithon dua thon mantong tapéh sapat, 3 thon, 4 thon, 5 thon ka na lahé adék saboh. Tacok aneuk dara nyang lahé phon tapeuduek bak kama nyang keudua. Umu 5, umu 10, umu 15, umu 25, troh linto sidroe aneuk agam jak lamar aneuk dara geutanyoe. Peugöt pernikahan sigoe minggu, peugöt acara pesta. 25 thon neuéh bak kama keue. Watèe troh linto aneuk, neuwéh droe neulikot, neupeuduek aneuk bak kama keue. Beutôi peue salah? Beutôi. Singoh kaya aneuk, ipeugöt rumoh bèe-bèe raya, ipeuduek droeneuh kama keue peue kama likot? Jaweueb lom. Inoe tunyok lam kawan nyoe nyang peudong rumoh raya-raya neupeuduek mak ayah bak kama keue. Na lam kawan? Na. Trok bak lôn pita. Saban keu mandum. Dum nan cinta ureueng syik kepada aneuk, tapi han ék balah. Maka dalam Islam tidak ada kalimat balas jasa. Nyang geukheun balah beusadum, nyang na meungabdi, meungabdi, meungabdi. Takzim, takzim, takzim. Takzim keu gurée geubi ijazah, takzim keu nambah meurumpok hareuta, takzim keu gurée neubi ijazah, takzim keu nambah neubi hareuta, takzim keu Nabi neubi syafaat, takzim keu Allah tamong syeuruga, takzim keu Allah tamong syeuruga. Nyang paleng that utama takzim keu gurée alih ba. Meu'ah, meu'ah umi. Bék kareuna geutanyoe uroe nyoe ka hayeue pangkat. Bék kareuna uroe nyoe tanyoe ka rayeuk jabatan dalam masyarakat. Kaya harta meulipat-lipat, honda teuh cukôp jai, rumoh cukôp mewah. Ho nyang tajak ituri lé masyarakat. Tapi gurée nyang beuturi alih ba ta sampai wasalamu hana taboh yue. Allah murka, Allah beungéh. Mi, saboh keujadian di kawasan kamoe Aceh Timur. Hana lôn seubut peue gampông, sidroe manusia teumeureuka ngon gurée alih ba. Keujadian jih ateueh mimbar khutubah Jumat. Keujadian nyoe thon 2004. Beuliau kareuna malée geuakui gurée alih ba, saboh uroe geukheun lé gurée alih ba. Tatulông jak siat bak Teungku Pulan. Rindu that-that lôn neuk kalon beuliau, bah jak ujong lôn treb that hana jak saweue. Peutrôh peusan nyan bak ureuëng nyan geujaweueb gobnyan, "Hana meuteumé jak, lôn sibuk that-that ngon keugiatan." Kali keudua jawaban lagée sot, "Hana meuteumé jak, lôn sibuk deungon keugiatan." Kali keulhée hana geupeusan lé geuyue saweue, geubi thée ka peugah that bak teungku nyan, "Iéleumé alih ba nyang ka kupeunoh sang-sang rab hana rida kuli." Roh geukheun kalimat nyan, tapeugah bak jih, "Iéleumé alih ba lôn cok pulang." Tapeugah bak jih, "Iéleumé alih ba lôn cok pulang, lôn cok pulang." Rupa jih watée nyan khutubah Jumat. Teuneudong ateueh mimbar neuucapkan kalimat, "Assalamualaikum." Azan kali keudua. Watée geuneukheun, "Alhamdulillah," laju meuceukak lidah geuh, meuok-ok hana meukukheun. Payah gantoe khatib Jumat bak watée nyan. Pareksa wala pareksa, rupa jih teumeureuka ngon gurée alih ba. Hati-hati. Bék neuanggab remeh gurée alih ba. Rumoh sikula, ibu guru nyang peurunoe meubaca, ini Budi, ini bapa Budi, ini ibu Budi. Nyan ka jameun ka geupeunoh, oh, tatanyong soe nan ibu Budi, hana meusoe, soe nan ayah Budi, hana meusoe, soe nan ayah Budi, teumpat. Na guru nyang peunoh nyan inoe? Nyang peunoh ini Budi nyan na? Hana. Nah, buka lôn tanyong bak droeneuh, ayah ibu Budi ngon mak ibu Budi na meusoe? Hana meusoe. Hana meusoe sampai dua. Nyang ka geubah inan lagée nyoe. Geutanyoe ureuëng Islam beuna sifeuet tawadhu. Bék teukabô, bék sombong. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang pada malam ini akan geutanyoe deungoe sama-sama kisah kiprah udeb Nabi Muhammad. Beliau adalah pangulée alam semesta, pangulée manusia, la fakhar, tapi Nabi Muhammad hana sifeuet sombong. Bék sombong tanyoe, neukalon uroe nyoe nikmat nyang geubri lé Allah u bumoe Aceh le nyang ka gadôh. Ci takalon seujarah ka u likot. Ci neukalon bacut. Aceh teukeunal deungon bungong lawang. Leubeh-leubeh kota Sabang jameun nyan cukôp le bungong lawang. Dum ureuëng-ureuëng kaya watée nyan ngon bungong lawang. Ureuëng-ureuëng gasien nyang geutumpah jak pat bungong-bungong lawang bak ureuëng-ureuëng kaya. Sabe-sabe ureuëng kaya geumeunuduek geutanyong geukheun padub boh sibén uroe nyoe nyang pat lawang bak kah. Keu manusia sibén geukheun. Sibén tu buet lam seulawah. Beungéh keu Allah, murka keu Allah, uroe nyoe pat yum bungong lawang hana lé. Neukalon dalam masa darurat moneter, masa gabuk di Aceh. Dumna ureuëng nyang toe-toe ngon neuheun teungku, kamoe di Aceh Timu, kawasan lôn tuan nyan madat nyan teungku. Kamoe neuheun dum. Kawasan-kawasan Bagok sampai Teungku le neuheun dum. Le ureuëng-ureuëng meurumpok nikmat lewat neuheun, lewat udeueng, lewat eungkot muloh dan lain sebagainya. Dum ureuëng-ureuëng geupeunoh rumoh raya-raya, geuteumé bloe moto, geuteumé bloe Honda. Tetapi ada istilah bahasa-bahasa yang menghina kepada ureuëng-ureuëng gasien. Lôn deungoe-deungoe cerita bak ureueng-ureueng awai, ureueng-ureueng kaya nyang pandai neuheun udeueng bebe raya bebe noe, tinggai udeueng bebe noe lam neuheun, geubeudôh ureueng gasien geujak bak ureueng kaya nyan, "Teungku, cukak, abah, miwa, mawa, neubi keudeh udeueng tek-tek nyan kamoe piléh." Ah, ya piléh, ya piléh, cok kawakah, cok kawakah. Beudôh ureueng gasien treun bak neuheun. Ureueng kaya nyang yue treun ureueng gasien nyan bak warong kupi sira geukheun, "Takalon kuek putéh cukôp jai lam neuheun lôn." Pat bahasa nyan uroe nyoe? Bahasa takabur. Bahasa embong. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Man takabbara wada'ahullah, wa man tawadda'a rafa'ah." Soe mantong nyang na sifeuet takabur, sifeuet sombong, sifeuet angkuh pada dirinya manusia, wada'ahullah, Allah geupeuhina, geupeukhek di donya tanyoe han udeb seujahteura. Allah neupeugah, "Al-kibra'u libas," sifeuet takabur, sifeuet sombong nyan sifeuet lôn, kon sifeuet manusia. Meunyoe sifeuet Allah tapakèk lé geutanyoe, binasa teuh hai theun bak tuboh geutanyoe. Nyang keujeuet meunyoe ka iduek sifeuet-sifeuet sombong, trok bak pungo hana leubeh keu gob. Dua droe ureueng agam teungoh geuduek warong kupi, ka beungéh meubeungéh, ka kheun meukheun, ka model tunyok aneuk jaroe lam aneuk mata. Hai, bèk jak pungo-pungo droe keu ngon lôn beuh, meunyoe ilhab pungo lôn leubeh bak pungo kah. Nanti mak abah kah. Bèk jak pungo-pungo droe keu ngon lôn, meunyoe ilhab pungo lôn leubeh bak pungo kah, trok bak pungo hana leubeh keu gob. Oh, ilhab pungo. Sidroe ureueng tuha teungoh geujak-jak keudè geuduek kitab peurukunan saboh, kana na teh-teh ayat sembahyang di gampông, meugeuteh-teh dikeudroe. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatul, at-tahiyatul geubaca. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Mupleuet nabiyyu wa rahmatullah. Ideungoe lé cucoe geubai woe jak beuet mantong, barô dua buleuen pih jak beuet jih. Ideungoe nabiyyu geukheun. Abu nèk, nyan nabiyyu salah. Kana meurasa droe geuh leubeh tuha lam gampông, kana nyang peurunoe aneuk miet beungéh geuh. Ikah kon nabiyyu, kon nabiyyu, soe jiyue ma geuyue. Ka peurunoe kèe tuha, kana awai kalon lôn kalon mata uroe, maka udép keu baroesa ka keuboh miet kèe. Nyan teungku istilah bahasa ureueng sombong. Hanjeuet na sifeuet sombong. Na tingat nyang beureutoh minyeuk ibeudôh apui wilayah kawasan kamoe Aceh Timur dan Topan nyang peureulak. Na tingat mantong. Ubé raya ibeudôh apui teungku. Dua buleuen sigohlom beureutoh minyeuk nyan lôn dakwah di inan Pasi Putéh nan gampông. 3 kilo ngon teumpat beureutoh minyeuk. Lôn jak watèe nyan teungku ngon moto tank, moto Brio, moto cangguek tank nyan. Lôn dakwah keunan ka geukheun teungku nyan moto tank nyan kamoe teungku nyoe boh-boh minyeuk, moto tank boh-boh minyeuk weh nyan. Nyan ban hina meudoro keunoe. Lôn tanyong kiban daerah nyoe, alhamdulillah teungku kamoe minyeuk nyoe neubi lé Allah rezeki mudah, tapi ureueng ibadat le tinggai, pakon sibok ngon minyeuk. Gara-gara minyeuk ka meulabu ngon badan, gara-gara ngon minyeuk hana teumpat geuteuwuduk, gara-gara ngon minyeuk le tinggai sembahyang. Allah beungéh geuh. Saboh uroe Allah Taala geucuba geubi peringatan. Hah? Hai beureutoh keu meunan, beuteukeujot ureueng. Ya, hana meu'oh keudroe. Maksud, ha, beutôi. Padahai meunan. Ji beuraya mata meudu. Rupa jih paresa wala paresa dikarenakan tinggai ibadat. Watèe meugah batèe geuyok di Aceh, na ingat? Meuyok-yok bansigom Aceh. Dari Aceh Teumieng sampai Aceh Negara ureueng sibok meugah batèe geuyok. Leubeh-leubeh watèe nyan lam buleuen puasa. Ureueng bak meunasah salatut tarawih ureueng. Lah batèe. Dum tinggai ibadat. Ho ka batèe geuyok uroe nyoe, kai peugah keu masjid di Nagan Raya. Ka lheueh pungo ureueng agam ngon batèe geuyok, idhab ureueng inong beureukat pungo ngon bak lubu. Bak lubu. Pat nyang na paya na bak lubu mandum geutreun, lintah-lintah ka meukumat bak pha ka na geudai. Nyang bak lubu pih meunyoe kon janda bolong han geuteupeue. Ka lheueh pungo ureueng inong ngon bak lubu, idhab aneuk miet nyang kèk-kèk ngon lato-lato beureukat. Gara-gara lato-lato jih kamoe lato-lato nyang muda dak hana lagot lé. Ho meujak abéh kamoe. Tapat-tapat le that ureueng pungo kana di Aceh. Murka Allah. Padahai ulama ka lheueh neupeugah lam neubeuet, gurèe-gurèe ka lheueh geuploh surah. Peue surah? Ka lheueh geupeuleumah bukti ureueng-ureueng teukabô. Teukabô nyan Qarun. Harta cukup jai, embong ngon harta, sombong deungon harta. Óh watèe ka lheueh harta geubi modal Nabi Musa, bèk ôk meuh. Kaya Qarun. Kaya-kaya uroe nyoe geutanyoe han ék tandeng kaya nyan si Qarun. Lam riwayat geupeugah, aneuk gunci gudang si Qarun payah digulam lé nam droe ureueng nyang raya-raya badan. Aneuk gunci digulam lé nam droe ureueng nyang raya-raya badan. Aneuk gunci, bayangkan pintoe gudang, bayangkan ubena gudang, bayangkan ubena asoe lam gudang. Hana dong kaya geutanyoe. Tapi pat maté Qarun, ditaluem lé bumoe, diuet lé tanoh. Peurintah Allah bak Musa, "Cok harta Qarun na hak fakir miskin, beudôh geuutus ureueng." Hai, masa lôn gasien meusidroe hana soe bantu. Masa lôn papa meusidroe hana soe gaséh. Kumutang hai bi pulo mijoh, kupasai uroe nyoe ka kaya, harta cukup nyan, ka peugasien-gasien droe jak lakèe harta lôn, jak lé ma geuh ka nyan. Nyoe basa ureueng beungèh meunan teubiet nyoe. Beungèh Nabi Musa, lakèe idin bak Allah, geubi mukjizat Nabi Musa saboh tungkat, geupèh ateueh bumoe, teuhah, teuhah bumoe. Ubena si Qarun lé phon teungeut. Watèe teuhah bumoe, teungeut Qarun keudéh u dalam. Tutôp tanoh gadôh Qarun. Dua uroe ka meuhaba lam gampông, viral watèe nyan, ka ikheun Nabi Musa carông that politik. Bèrèh politik Nabi Musa. Geupeumaté si Qarun, na tinggai harta ngon jih geucok keu nyan. Meuhaba bak saboh nyan. Geumeungadu Nabi Musa, "Ya Allah, awaknyan jifitnah lôn." Lakukan kali keudua Musa. Geucok tungkat geupèh kali keudua, teungeut harta Qarun. Na di gampông Rambot Adan nyoe, nyoe teungoh takueh-kueh mon rencana keuneuk mita ié, ka meuteumé ubé inoe tumpôk, peue kheun harta Qarun, artinya harta milik si Qarun yang pernah ditelan oleh bumi kelak. Ka maté ureueng sombong ngon harta, gara-gara ngon harta. Ho nyoe lé bumoe. Ka lheueh seujarah Fir'aun jipeugah droe Tuhan. Sombong deungon keukuasaan, sombong deungon keukuatan, peugah droe Tuhan, pat maté? Lam ié. Lam Laut Merah terbeulahnya lautan, leupah jimeurang umat Nabi Musa dan dirinya, maté si Fir'aun dalam Laut Merah. Ka sép dua boh seujarah nyan, bèk lé teuulang keumbali seujarah-seujarah nyan bak masa geutanyoe. Ka sép neubi lé Allah tsunami kali peurtama, bèk lé geuulang tsunami kali keudua. Ci neukalon perbedaan Aceh sigohlom peugöt perdamaian antara RI deungon Aceh, antara TNI ngon TNA. Dubna le dayah ureueng-ureueng jak beuet. Dubna balèe han kosong watèe malam. Dubna dalail khairat rata meulasah udép, rata gampông ureueng geumeurukon. Dubna pakaian ureueng Aceh bak watèe nyan teutôp-tutôp aurat. Goh lagob pakaian-pakaian keutat. Uroe nyoe siluweue nyang hak isôk i dalam supaya watèe sôk ija krông, isôk rok han meusilak boh phai, sôk i dalam uroe nyoe ka isôk u luwa. Hana lé malèe bak manusia, amin. Bahkan lôn sendiri pernah lôn peudrop ureueng nyang roh rot neupeubuet adat-adat salah. Lam peungeuh geujeuet lakukan mi. Dubnoe hana malèe lé manusia. Leubeh-leubeh uroe nyoe geutanyoe seubahagian bansa teuh ka sibok deungon mita péng lewat nyang haram. Sabu-sabu. Maka lôn peugah, soe mantong nyang deungoe dakwah nyoe, baik lewat media radio Mutiara FM, ho ureueng droeneuh pak polisi, pak polisi, wabil khusus Kabupaten Pidie, ho droeneuh PJ Pidie atau Bupati Pidie, neusarankan banmandum ubena nomor HP polisi beumeutipèk rata gampông. Ngak mudah ditelpon, ngak mudah tabeurkah, ngak mudah tadrop ureueng-ureueng nyang menghantam, membunuh secara pelan-pelan generasi bangsa. Ka sép ureueng Islam ipat uroe nyoe i Palestina teungoh ipoh lé kafé-kafé Israel. Palestina teungoh direubot masjid oleh kafé-kafé Israel. Ka sép paléh awak kafé ipoh ureueng Islam di Palestina. Bèk roh awak kah hai ureueng Aceh, leubeh paléh bak kafé ka poh ureueng Islam nyang na di Aceh. Lakèe meu'ah meunyoe gata. Amerika pernah menghantam Irak. Amerika nyan nyata jih le kafé, walau na sidroe dua nyang ka Islam. Mereka merebut kekuasaan di Irak. Irak ureueng Islam. Irak bangsa saudara geutanyoe. Seakidah dengan geutanyoe, saboh Tuhan dengan Allah, saboh dan Rasul dengan Rasulullah. Pernah dijajah oleh Amerika. Amerika nyan kafé. Myanmar pernah dijajah, dipoh maté ureueng-ureueng Rohingya sampai payah geuteubiet luwa nanggroe trok u Aceh troh. Awaknyan kafé, dipoh ureueng Islam. Peue pasai kah ureueng Aceh, kah ureueng Islam, ma keu Aceh, yah keu Aceh, ka meukat sabe ka poh bansa droe ngon peulan-peulan. Di mana harkat martabat gata-gata bandum? Ureueng-ureueng nyang model lagèe nyan uroe nyoe adalah sebagai pembunuh darah dingin. Awaknyan leubeh bahaya. Jih teupeue droe Islam, lahé daripada ureueng Aceh, iteupeue na alim ulama di Aceh, tetapi berani mereka membunuh secara pelan-pelan. Nyang keujeuet sigoe-goe tapeugah studi banding. Tahôi awak-awak meukat sabe, tapeuduek bak saboh meja, tajak u keudè beureunoe, tabloe racôn bui. Taboh lam ie kupi saboh glah, lam ie teh, lam ie susu. Tajok ubak jih, nyoe ie susu nyang ka lheueh kuboh racôn bui, kajok keu mak keuh. Nyoe ie racôn bui nyang ka lheueh kuboh lam teh, kajok keu yah keuh. Nyoe nyang ka kuboh lam kupi, kajok keu peurumoh keuh. Jawaban han lôn tem. Meunyoe keu keuluwarga droe han tem tuba deungon racôn bui, peue pasai uroe nyoe ituba bansa? Pakon uroe nyoe ituba keuluwarga gob? Deungon ipeubloe barang nyang diharamkan oleh negara juga agama, leubeh-leubeh nyang memabuk-mabukkan. Keu meu'ah. Aneuk-aneuk muda meu'ah, tapi keunoe lôn peugah nyang ka keunong-keunong, neukeubah, beudôh jak u rumoh sakét, rehabilitasi ngat puléh. Meunyoe ka keunong peunyakét nyan teungku nyan teuéh, ulèe merek u sampéng, nyan hana peue peugah haba agama hai tamong keu ureueng nyan. Nyang keujeuet bahaya that narkoba. Gara-gara narkoba, syedara le binasa dan dijak sikula. Laloe dijak pih ganja gara-gara narkoba. Peumuda le binasa tan lé mita agama. Karena narkotika, bahaya narkotika. Bahaya. Heroin, morfin, minuman deungon ganja, barang teularang di dalam agama. Meunyoe lah meunyoe geulimôh lé polisi, jaroe geuboh gari, tamong lam peunjara gara-gara motokrok. Jisudok moto giléng gara-gara geuchik buntok, ABS geuchik laén gara-gara motokrok. Jisudok moto giléng gara-gara inong buntok, ABS inong juléng. Bahaya that-that narkoba. Nyang ka keunong narkoba ka model duek meusaboh-saboh, na nyang piet lém jak kaméng, na nyang model uroe nyoe mi peuleupeuk peue nyan keuh bak lipah atau bak meuria ikoh nyang muda iteubiet lindé-lindé nyan, lindé nyan ipiet. Ipasoe lam idong, ijampu deungon sirah, teler. Duek bak panteue jaga, beudôh bak geuchik, peugah aneuk muda bèk lé sibok ngon narkoba, beudôh beurangkat jak seumbahyang, hana lé bupék. Beudôh teungku imum juga hai patéh pakon, bahaya that atra nyan. Mudah-mudahan bèk na peumuda lam gampông tanyoe nyoe, bèk na peumuda lam keucamatan tanyoe nyoe, bèk na peumuda, leubeh-leubeh peumudi, banmandum kon peumuda mantong. Tapi pakon that peumuda? Karena pemuda adalah barisan kuatnya agama kesatuan lam saboh gampông. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Malam nyoe peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom jiôh lôn tanyong, sigohlom jiôh lôn peugah, lôn keuneuk tanyong dilèe bak umi banmandum teungku nyang dirahmati oleh Allah. Peringatan Maulid, taperingati masa lahé Nabi. Taperingati ureueng nyang lahé bak tanggai 12 Rabiul Awal. Nyoe bahasa keuren takheun ulang tahun keulahiran Nabi Muhammad. Tieb-tieb thon di gampông nyoe na geupeugah peringatan lahé Nabi, na uroe, na malam dakwah bak malam nyoe. Kira-kira malam nyoe peringatan Maulid Nabi Muhammad nyang keupadum? Keupadum kah? Keupadum mi? Keupadum peringatan Maulid malam nyoe? Halo. Hai, na muphom bahasa? Lahé aneuk teuk agam, sithon dua lhèe sampai umu 7 thon. Tiep-tiep thon 'oh watèe trok bak tanggai lahé jih peugöt ulang tahun. Jak u keudè beureunon bloe kué jih ka 7 thon. Tabloe lilin angka 7, tacok bak kué, tacok bak kué, takheun lagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday pocong." Tayue bak lilin takheun bak aneuk, "Seulamat ulang tahun lahé gata aneuk nyang keu-7 thon." Aneuk neulahé ka 7 thon. Peringatan Maulid mengenang lahirnya Nabi Muhammad keupadum ka thon nyoe? Keupadum? Keupadum? Nyang jeuet jaweueb nyoe watèe seudeukah ulôn tuan keu droeneuh 1 juta rupiah. Neubeudôh nyoe, neubeudôh nyoe. Watèe 3 detik, watèe 3 detik. Satu, dua, tiga, habéh. Keupadum? 1508. Nyan bèk salah, nyan keulahiran Fir'aun nyan. 1498 thon peringatan maulidnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, jiôh tanyoe malam nyoe deungon masa lahé Nabi, 12 Rabiul Awal dalam sejarah. Karena na nyang pendapat peugah, na nyang peugah 14, na nyang peugah 16 lahé Nabi bak Rabiul Awal. Nyang ka lumrah, nyang ka muktamad, nyang ka sering tapeugah-peugah dan tadeungoe-deungoe bak gurèe, 12 Rabiul Awal 571 Masehi. Dari tanggai nyan sampai thon nyoe 1498 thon peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiôh that-that Nabi Muhammad ngon geutanyoe, tapi cintanya kepada geutanyoe luar biasa. Ci neusimak cinta Nabi keu geutanyoe. Deungoe deh. Nyoe ka lôn tamong lam kisah Nabi. Deungoe mantong. Ci takalon bukti cinta Nabi keu geutanyoe. Di dalam kitab Siyarus Salikin, terjemahan kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Syekh Abdus Samad Al-Falibani. Aléh juzuk keulhèe, aléh keudua ka tuwoe ulôn tuan, di dalam terukir akhlak-akhlak Nabi. Bahkan di dalamnya Rasulullah pernah menahan lapar, bahkan sering menahan lapar. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbongkar rahasianya. Nabi geuseumbahyang, para sahabat di belakang. Nabi geurukuk, geuiktidal, geusujud sampai selesai salatnya. Lheueh selesai seumbahyang, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, lam seumbahyang bunoe lagèe lôn deungoe su tuleueng patah bak tuboh droeneuh. Peue droeneuh sakét, peue droeneuh patah tuleueng?" Leubeh kureueng meunan bahasa. Nabi neujaweueb, "Lôn sehat wal afiat, lôn hana patah tuleueng." Tetapi kedengaran suara nyan tak sengaja pada pendengaran para sahabat di dalam sembahyang. Takoh cerita leubeh cepat, pada akhir cerita Nabi Muhammad geusilak bajèe nyan. Leumah dua boh aneuk batèe nyang meugantung bak pruet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon geuikat aneuk batèe bak pruet? Nabi meunahan lapar. Nabi dalam keuadaan gohlom pajoh makanan. Nabi dalam keuadaan deuk aneuk. Geutheun deuk simata-mata kon kareuna cuma-cuma, teutapi geutheun deuk Nabi Muhammad, geutheun deuk Nabi geutanyoe keu geutanyoe. Geugadaikan pruet nyang dalam keuadaan lapar, kiranya Allah han geubri deuk keupada geutanyoe. Han geubri deuk geutanyoe uroe kiamat, di mana uroe kiamat dalam keuadaan haru-hara, lapar dan dahaga. Keu geutanyoe, padahai sahabat di hadapan mata, bahkan Rasulullah sering merindukan geutanyoe. "Lôn rindu deungon ikhwan lôn, lôn rindu deungon taulan lôn." Neutanyong lé sahabat, "Bukankah kami taulanmu, ya Rasulullah?" "Antum ashabi, kalian semua sahabatku." Man nyang dah, man ureuëng nyang neurindukan lé droen? "Alladzi lam yurani, mereka tidak pernah melihatku." Awaknyan hantom ikalon lôn, hantom peunah pajoh makanan meusigoe ngon lôn. Mereka tidak pernah jadi makmum di belakang salat jamaah denganku. Hantom ipeunah kalon lôn, tapi mereka beriman kepadaku. Soe? Geutanyoe masyarakat Rambu Adam. Ureuëng tanyoe, tapi hana geuseubut nan gampông lé Nabi. Cinta sahabat kepada Rasulullah luar biasa, tetapi cinta Nabi Muhammad geutanyoe jauh luar biasa cinta kepada geutanyoe. Mupasai uroe nyoe tatkala Islam dihina, dicaci maki, kita hanya diam saja. Pada khutbah yang terakhir Nabi geutanyoe watée goh wafeuet, Nabi geupeusan, "Ya ma'asyiral muslimin, hai ureuëng-ureuëng Islam, lôn adalah rasul keu gata. Lôn pinah gata daripada jahiliyah kepada Islam. Lôn pinah gata daripada nyang hana adab kepada nyang leubeh sopan. Lôn bagaikan ureuëng syiek kepada anak-anaknya. Apabila na keusalahan lôn peubuet keupada gata, peunah lôn poh gata nyang kon hak, peunah lôn cok hareuta gata, dan lain-lain sebagainya, uroe nyoe beudôh tueng bila. Cok kisas bak ulôn tuan, sigohlom lôn geukisah lé Allah singoh uroe kiamat. Sigohlom lôn geutueng bila lé Allah bak uroe kiamat, uroe nyoe beudôh gata." Yue beudôh ureuëng banmandum, meusidroe hana soe beudôh. Geuulang lom kali keudua, beudôh, hana soe beudôh. Beudôh, lhée goe geubeudôh lah Akasyah. Watée geubeudôh Akasyah, bandum sahabat kalon ateueh gobnyan. Nyoe bahasa nyoe ureuëng keupeue geujak beudôh gobnyan. Peue masalah gobnyan ngon Rasulullah? Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Wahai Akasyah, ada gerangan apa anda denganku? Peue na masalah gata ngon lôn?" Geujaweueb lé Akasyah, "Ya Rasul, pernah satu hari tungkat droeneuh keunong bak dada lôn, ya Rasulullah. Neueng sengaja atawa hana, hana lôn teupeue, nyan sagai masalah droeneuh ngon lôn." Nabi neujaweueb, "Lôn lakée meuáh, hana lôn sengaja. Teutapi meunyoe uroe nyoe atra nyan mantong meunyangkot ngon gata, uroe nyoe tatueng bila, wahai Akasyah." Mi, Teungku, neupeurintah Bilal bin Rabah. Nyan Bilal bin Rabah juga ureuëng nyang sangat mencintai Nabi Muhammad. Bilal bin Rabah adalah sidroe lamiet nyang dipoh oleh tuannya, jicok aneuk batée igeunton bak dada Bilal bin Rabah. Gobnyan teutap mengucapkan kalimat, "Ahad, Ahad, Ahad." Neupeutauhid Allah, neutuboh oleh Abu Bakar, neupeutamong dalam Islam. Cinta Bilal bin Rabah keu Rasulullah pun luar biasa, mi. Sampai beliau lheueh wafeuet Nabi Muhammad geulakée idhin bak Umar bin Khattab untuk geuhijrah daerah Damaskus, Ethiopia nyang jinoe nyan. Geujak bantu Islam nyang na di sideh, geujak basmi ureuëng-ureuëng musyrik nyang na di sideh supaya mengikut akan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bak saboh thon beliau geupeulumpo lé Allah. Troh Nabi Muhammad lam lumpo Bilal bin Rabah, nyan deungoe beupah. Lôn keuneuk peugah dubna cinta sahabat keu Nabi, dubna balasan tanyoe keu cinta keupada Nabi. Troh lumpo Nabi Muhammad, "Wahai Bilal, sithon ka gata hana tom teuasaweue lôn. Peue hana lé rindu teuh keu lôn? Peue hana lé tasayang keu lôn?" Geumeulumpo. Singoh beungoh geujak meurumpok ngon peurumoh geuh, "Wahai peurumoh lôn, wahai aneuëk lôn, lôn singoh lôn jak u Madinah, lôn jak saweue Rasulillah. Rasulillah geupeulumpo droe geuh malam beuklam bak ulôn tuan, beudôh beurangkat jak saweue Nabi u Madinah." Seuteulah neuziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geuteubiet bak teumpat nyan meurumpok Umar bin Khattab. Khalifah watée nyan Umar bin Khattab. Geukheun lé Umar, "Wahai Bilal, sithon kamoe hana meudeungoe lantonan azan gata. Watée luho karab itamong, tolong diazankan, wahai Bilal bin Rabah. Kamoe rindu deungon lantonan azanmu." Geukheun lé Bilal bin Rabah, "Wahai Umar bin Khattab, lôn bah jeuet keu muazzinnya Muhammad ibni Abdillah, bék lé jeuet keu muazzin Umar bin Khattab, bah ureuëng laén mantong." Artinya, geutulak. Pakon geutulak? Na sabab. Rupa jih lam peurjalanan meurumpok cucoe Rasulillah, Hasan ngon Husein. Watée meurumpok Hasan ngon Husein, geuuem Hasan ngon Husein oleh Bilal bin Rabah. Bak Hasan geucom nibak bibi, bak Husein geucom nibak takue. Pakon Hasan geucom bak bibi, pakon Husein geucom bak takue? Rasulullah meunan geucom dua cucoe geuh watée masa udeb. Bahkan Rasulullah pernah geutanyong lé Fatimah, "Husein geukalon Nabi Muhammad geucom Hasan, lôn pakon geucom bak takue, rupa jih cemburu Husein." Beudôh jak meurumpok ngon mak geuh Fatimah, geupeugah, "Mak." "Peue na Husein?" "Nek hana sayang geuh keu lôn." "Sayang geuh keu Hasan sagai." "Pakon meunan tapeugah?" "Watée geutuwah lé nek, Hasan geutuwah bak bibi, lôn geutuwah bak takue. Pakon geupeubeda tuwah kamoe bandua? Berarti nek keu lôn hana geusayang." Beudôh Fatimah nyang meurumpok ngon Nabi, "Wahai ayahanda lôn, Husein imeungadu bak lôn." "Peue imeungadu?" "Ipeugah hana sayang nek keu Husein." "Pakon meunan ipeugah?" "Hasan icom bak bibi, Husein icom bak takue." Tatkala pertanyaan nyan geujok lé Fatimah, pansan Nabi Muhammad tatkala itu. Beudôh dari siuman, baru geujelaskan, "Pakon lôn tuwah bibi Hasan, pakon lôn tuwah takue Husein. Allah geupeuleumah bak lôn keuadaan ukeue keupada Hasan. Hasan akan syahid deungon keuadaan dijieb racun nyang ituba lé peurumoh nibak saboh saát. Maka kayém lôn tuwah bak bibi Hasan. Pakon lôn com bak takue Husein, Allah geupeuleumah keuadaan Husein keu depan. Husein akan syahid di medan peperangan, dikoh takue lé ureuëng kafé di Karbala, dipeupisah tuboh deungon takue, maka kayém lôn tuwah bak takue Husein." Karena Bilal bin Rabah kayém meunan geukalon, maka meunanlah geucom Hasan ngon Husein. Kheun Hasan ngon Husein, "Wahai Bilal, ka troh neuwoe keunoe neujak saweue nek kamoe. Sithon kamoe hantom meudeungoe lantunan azan droe. Neuazan sigoe, hawa kamoe deungoe." Rupa-rupa jih Hasan Husein nyang lakée hana pat lé geumeusu lé Bilal. Beudôh Bilal jak bak teumpat muazin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalimat takbir barô sigoe geukheun lé Bilal bin Rabah, geumpar ban saboh Madinah. Tahe ban saboh Madinah nyang teungoh geumeukat barang-barang rot bak jaroe, nyang teungoh geumeubloe péng rot bak jaroe. Ureuëng beureugas tamong lam rumoh, meuwudhu, gantoe bajée, beurangkat u masjid. Lam peurjalanan ban saboh kota Madinah, ureuëng sira geujak, sira geumoe geurhô ie mata. Pakon meunan Teungku? Karena tatkala azan dikumandangkan oleh Bilal bin Rabah, maka di ketika itu pula Nabi Muhammad keluar dari rumahnya menuju ke masjid. Seolah-olah azan yang dikumandangkan oleh Bilal bin Rabah pada hari ini, seolah-olah ada Nabi Muhammad di tengah-tengah kota Madinah. Padahai Nabi hana lé. Asyhadu an la ilaha illallah. Pantang Umar bin Khattab. Memori-memori, momentum-momentum tatkala beliau bersama Rasulullah seolah-olah teungoh dijak-jak di hadapan mata, seolah-olah dia melihat Nabi Muhammad di hadapan mata. Pantang. Asyhadu anna Muhammad. Hana sempat Muhammad dan Rasulullah, pansan Bilal bin Rabah. Nyoe keuh sabab Bilal bin Rabah geulakée idin bak Umar bin Khattab geujak bantu Islam di Damaskus. Pakon? Kalimat yang diucapkan dalam azan Bilal bin Rabah terkenang kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai baru sithon Nabi Muhammad hana di tengah-tengah, tapi begitu rindunya beliau kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami beudôh Bilal ka lheueh peurintah Nabi, jak bak rumoh Fatimah, cok tungkat. "Assalamualaikum Fatimah." "Waalaikumsalam. Soe luwa?" "Lôn Bilal bin Rabah." "Peue na geurangan Bilal neujak bak rumoh lôn?" "Peurintah junjungan Nabi geutanyoe geuyue cok tungkat gobnyan." "Keupeue tungkat ayah lôn Bilal?" "Geuyue jok keu Akasyah." "Keupeue geutungkat ayah lôn Akasyah Bilal?" "Geuneuk qisas, geuneuk tueng bila, geuneuk poh Nabi." "Oku, brok that akai lagoe Akasyah. Bék teubi poh yah lôn, neupoh lôn mantong. Sampaikan peusan lôn keupada Akasyah, bék geupoh yah lôn, neupoh lôn mantong. Neupeugah that bak Akasyah." Gét Fatimah. Cok tungkat jak bak Rasulullah, geujok tungkat bak Akasyah. Tatkala pada tangannya Akasyah geumat tungkat, geukheun Nabi, "Silahkan tueng bila, cok qisas." Rupa jih geujaweueb lé Akasyah, "Ya Rasulullah, tatkala keunong tungkat nyan bak dada lôn, watée nyan lôn hana lôn sôk bajée, ya Rasulullah. Artinya Nabi payah geusilak bajée ngat deuh bak teumpat keunong tungkatnya Rasulullah bak tuboh Akasyah. Geubeudôh Umar bin Khattab geumat peudeueng. "Akasyah! Nyoe peudeueng nyoe hana meureutôh-putôh takue, hana lôn tudong ka dubna le meulaboh darah bak peudeueng nyoe, Akasyah." Meuyok-yok geumat peudeueng lé Umar bin Khattab, meutot-tot Akasyah. Sang-sang ka geuneuk poh gobnyan. "Akasyah! Tacok peudeueng nyoe tapoh lôn mantong. Bék tapoh Nabi Muhammad. Bék tapoh Rasulullah. Kacok peudeueng nyoe katék-ték tuboh lôn. Han puah sigoe katék 10, han sép 10 putôh lôn. Takue nyoe ka kuputôh, wahai Akasyah, nyang tuboh Muhammad bék poh." Nabi geukheun, "Umar, duek. Teumpat gata dalam syurga bersama lôn." Teuduek Umar bin Khattab. Tatkala deuh geukalon tuboh Nabi, beudôh Akasyah geutiek tungkat-tungkat, laju geutuwah tuboh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang peureulée neupeugah, dubnan belaan sahabat, Abu Bakar geutham bék poh, Utsman geutham bék tapoh, Ali geutham bék tapoh. Han geubri tueng bila bak tuboh Nabi Muhammad. Umar bin Khattab geuyue koh takue droe demi membela tuboh Nabi bék keunong tungkat droe. Tanyoe nyang geudambakan, nyang geurindukan oleh Rasulullah, leubeh hak lom tadukung, leubeh hak lom tabela. Nabi geutanyoe, tabela keuturonan geuh, tabela habib-habib, tabela ulama-ulama. Ngon kareuna ulama nyan uroe nyoe taturi sifeuet Rasulullah lewat kitab-kitab, lewat hadis-hadis, lewat ayat-ayat. Bék seunang neuh neukalon ureuëng nyang hina ulama. Bék bangga neuh, bék neudukung keupada keulompok-keulompok nyang mencaci maki Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Akhlakul karimah Rasulillah. Politik Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berpolitik tetapi tidak berpecah belah umat. Pernah kejadian watée Ka'bah teusuet Hajar Aswad terpisah daripada tempatnya, ureuëng meurupah-rupah jak pasoe lom bak sot. Keulompok nyoe peugah bah lôn, keulompok jih peugah bah kée, keulompok nyan peugah bah kamoe. Peuteubiet ureuëng nyang leubeh bijak meunoe mantong, soe nyang awai tamong lam meuseujid, nyan ureuëng nyan tukang peuduek. Meurupah-rupah meuliet-liet, na nyang ék honda, na nyang ék moto, na nyang ék unta, na nyang ék kapai, plueng keudeh u meuseujid, troh u dalam Nabi Muhammad awai di dalam. Cok keusimpulan, Nabi Muhammad nyang meuletakkan Hajar Aswad. Tetapi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ureuëng rakus deungon jabatan, kon ureuëng rakus deungon keukuasaan. Beliau berpolitik dengan politik sehingga umat han terpecah belah. Neupeugét siôn ija bak ulée-ulée keulompok geuyue mat sagoe, maka geuangkat sama-sama. Nyoe politik Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh ukeue nyoe geutanyoe akan diserang oleh politik-politik pemilu 2024. Ya kan? Partai-partai di luar Aceh dan partai-partai di Aceh nyang uroe nyoe ka na nam boh partai di Aceh. Bék neumeuklok-klok, bék neumeukeun-keun, bék keunoe peugah hana paih kamoe peudong keunan kah hana beureh. Nyoe buet nyang salah. Bék sampai gara-gara meupolitik meupaké antara meulintée ngon tuan. Bék sampai gara-gara pemilu uroe nyoe meupaké murit ngon gurée, meupaké peurumoh ngon lakoe. Nyoe nyang salah meupolitik. Bék sampai gara-gara jak peuramé kampanye bak lapangan, bu-bu lakoe hana teumé takheun. Bék gara-gara bak jak peuramé bu bungkôh bak lapangan, seumbahyang wajéb tinggai, luho ngon asa hana pat trok bak rumoh. Nyan dua rot ka trok ngon. Kai jak ramé-ramé tanyoe meusaho u lapangan. Peugah panggong bebe raya, protokol, nyan dang-dang peugah haba orasi, dang-dang peuturi partai, peugah ilée bak awaknyan, nyoe hôi ureuëng lagu lé. Beudôh ureuëng lagu ka geudong ateueh panggong, geukheun lagu nyang saboh. Bahwa teuka deungon uroe pemilu, rata dum taeu ka sibok piléh nama. Le tan peureuté seumike droe beumaju, na cit dum taeu peureuté asai kana, na cit dum taeu peureuté mita nama. Peureuté na dua, peureuté gasien ngon peureuté kaya. Nyang peureuté kaya, calon nyang kaya até cukôp geumbira, peuék beundera, baliho raya panyang ho, ho. Bak jalan raya meususon ngon beundera, kiri ngon kanan ta-eu beuraya-raya. Geusablon bajée abéh péng dum meujuta, nyang peunteng geumbira beulanja até seunang, seubab na pancok pulang watée gobnyan meunang. Caleg kaya na péng le donatur. Man caleg-caleg nyang gasien bagi. Caleg nyang gasien meukuwin han ék majo, siôn baliho nyan pih payah meuhutang ho, ho. Pulom reklame bak TV ngon radio, cit hana tom deuh ta-eu bak ulée koran. Kareuna hana péng bak geuduek ulée tahe, di teungku linto ka tahe ulée mumang. Beuton pih meunan gobnyan han geutheun talo, dak ubé plôk sampo geupeugah kartu nama. Dak ubé plôk sampo geupeugah kartu nama. Ka abéh pemilu, ka lheueh pemilihan, nyang meunang ka keuh nyang meunang, ma nyang ka lheueh bagi. Caleg nyang peudeh, caleg watée ka abéh, le ta-eu caleg pungo. Tanoh blang habéh, rumoh payah peugala. Lumo ngon manok, iték mandum ka habéh, nyang leupah tan seudeh keu caleg tan suara. Nyang leupah tan paléh, tim ses hana keurija. Nyoe ukeue neukalon. Nyang inan sikhan uroe nyan, poh 11 dari uroe sijungkai tulée teusu'um, bahkan cukôp brat su'um nyang pakai payong, pakai payong. Dudoe ék. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Nyoe kupeugah bak droe masyarakat Aceh. Kunak peugah bak droe banmandum nyang bahwa péng-péng di luwa Aceh cukôp jai. Geupeugah péng di luwa Aceh, tanyoe hana tatulông, geuh nyan pih hana geu. Nyoe kupeugah bak droe masyarakat Aceh, kali nyoe bék lé neupiléh ureuëng sasat. Sabe-sabe peungeut droeneuh. Neupiléh lôn kali nyoe ngon kupeungeut droeneuh sigoe teuk. Ah, tanyong lagu, tanyong lagu peungeut droeneuh lagu. Nyoe meunyoe meunang lôn kali nyoe jalan-jalan brôk nyan lewat Adan sampai trok Kumbang Tanjong nyan jalan tapeugöt dari meuh. Jeuneurop-jeuneurop peugöt tapeugöt dari meuh, hana muda ayam hana jalan mé, buet sikét mé teupeue. Mé keu jalan mé. Hak meunang kira-kira nyang kaka lam meunang 14 thôn kali tu. Politik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan memperpecah umat, tetapi menyatukan. Dubnoe akhlak Nabi geuta. Geutanyoe, mi Abu nyang lôn tuan muliakan. Keusabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak geusiarkan agama Allah. Pernah tiga mak Nabi geutanyoe neujak u kota Taif. Kota Taif peunoh deungon ureuëng-ureuëng musyrik, watée nyan geumé Islam Nabi keunan. Rupa jih keudatangan Nabi bukan disambut deungon bungong-bungong. Keudatangan Nabi bukan disambut deungon rebana. Keudatangan Nabi bukan disambut deungon "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'." Kon ngon nyan disambut. Ngon peue disambut keudatangan Rasulullah? Ngon aneuëk-aneuëk batée. Soe nyang trok aneuëk batée keu Nabi Muhammad? Aneuëk-aneuëk manyak teng-teng tu. Aneuëk manyak cut-cut. Ipeurunoe lé ayah-ayah awaknyan, peue kheun? Hanya. Meunyoe itamong sidroe manusia nyang beunama Muhammad u kota tanyoe, ijak peugah bahwa agama Islam agama nyang göt, agama tanyoe agama nyang hana göt, ijak peugah Tuhan geutanyoe Tuhan hana beutôi, dan lain-lain sebagainya, kacok aneuëk batée ubit-ubit, katrok ateueh muka Muhammad nyan. Na kadeungoe? Rupa jih dum nan brok ipeurunoe aneuëk-aneuëk. Tamong Nabi Muhammad u kota Taif. Nabi Muhammad jicrok aneuëk batée lé aneuëk-aneuëk miet. Hék aneuëk miet beudôh nyang tuha-tuha crok aneuëk batée keu Nabi Muhammad. Keunong bak ulée geuh Nabi beulinanglah darah. Keuneuk-keuneuk rhot darah ateueh bumoe geutampong lé malaikat Jibril. Peue geukheun lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, andai kata satu tetesan darahmu mengalir ateueh bumoe nyoe, kulungkop bumoe teumpat duek awaknyan Muhammad." Beungéh Jibril. Malaikat Jabal, "Ya Rasulullah, neupeuidhin keu lôn, lôn cok gunong nyoe lôn khôb ateueh ureuëng Taif." Bak lôn kalon dicruk batée teuh gata Muhammad, tapi idhin keu lôn. Nabi Muhammad, nabi yang baik akhlaknya. Wahai malaikat Jibril, wahai malaikat penjaga gunong, bék lagée nyan Jibril, bék lagée nyan wahai malaikat penjaga gunong. Allah geuutus lôn untuk membawa risalah. Allah geuutus lôn untuk lôn peuturi nyang hak dan toh nyang batil. Meunyoe awai lagée nyan tapeulaku, awai maté, peue deungoe lôn peugah? Kheun Jibril, "Man, hana deungoe ata gata peugah Muhammad? Ka tuha-tuha hana patéh. Lôn preh aneuk nyang ubit nyan preh rayeuk." Meusi nyang rayeuk nyan deungoe ka rayeuk hana patéh. Kupreh cucoe awaknyan nyang ubit nyang gohlom lahé sampai rayeuk lom. Nyang tugaih lôn, lôn peuturi huköm-huköm Allah. Lôn peuturi tauhid keupada awaknyan. Rupa-rupanya akhlakul karimah Rasulullah Muhammad Nabi geutanyoe berhasil dari masa nyan sampai jinoe, bahkan sampai yaumil akhirat. Nyoe akhlak Nabi. Dihina, dicaci, dimaki Nabi Muhammad hana beungéh. Nabi geukheun kalimat doa, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah petunjuk kepada mereka. Karena mereka tidak tahu apa yang mereka kerjakan. Nabi geumeudoa nyang gét-gét, ureuëng nyang peubuet brok ateueh droe geuh. Meunan cit keu geutanyoe mi, ureuëng nyang hina, ureuëng caci maki, ureuëng kheun geutanyoe tabalah deungon keubaikan. Iteunak geutanyoe sigoe, bék tateunak jih trok 18 goe. Nyoe iteunak ama geutanyoe trok bak aneuk lam kubu taungkét lé geutanyoe. Nyoe hana gét. Tetapi jika agama yang diserang, ulama yang dicaci maki, tanyoe tetap barisan yang pertama untuk membela agama Allah dan membela ulama-ulama selaku waris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah yang lôn tuan muliakan. Tanyoe uroe nyoe nyang kaya-kaya berbuat amalan kebaikan ngon harta. Barangkali ngon harta nyan inan ridha Allah, ngon nyan tamong syeuruga. Uroe nyoe geutanyoe nyang na peumikiran IQ leubeh tinggi daripada ureuëng laén bak taseumiké, bak tabi ide nyang cemerlang, tabi ide peue nyang tapeugét keu umat, keu agama, barangkali ngon nyan ridha Allah, ngon sabab nyan tamong syeuruga. Tanyoe nyang kaya-kaya le harta, bék watée na harta tangieng gob ngon siblah mata. Bék na peunyakét-peunyakét takabur. Ah watée Allah geubalek keuadaan tanyoe dari keuadaan kaya jeuet keu gasien leubeh cepat daripada uroe nyoe tabalek mata putéh ngon mata itam. Leubeh cepat tabalek jaroe ateueh ngon jaroe bawah. Leubeh cepat bak tableut ngon tapét. Tetapi jalan geupeugah lé Allah deungon bermacam-macam supaya jeuet keu contoh keu manusia. Mi, na saboh cerita. Deungoe cerita. Na saboh cerita meunoe. Sidroe ureuëng inong taat keupada dua droe ureuëng chik. Kheun ayah, "Hai nyak, di gata kan usia ka 25 thon. Nyoe gata lôn jok linto kaya sidroe, kaya that-that linto nyan. Tatem lôn tem ayah, ilôn adak neujok gasien pih lôn tem." Rupa jih ka na aneuk nyan salehah, geupeunikah lah ngon sidroe ureuëng kaya. Hana tulak-tulak, hana bantah-bantah. Sithon peurjalanan peurnikahan ureuëng nyoe dua teungku, Allah geukirém sidroe manusia sibagai contoh geuneuk peuleumah dubna akhlak lakoe sinong nyan. Bak saboh malam, bak jeuem-jeuem poh-poh 12 meunan leubeh kureueng, na ureuëng tok-tok pintoe rumoh nyan. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geujaweueb lé sidroe ureuëng agam lam rumoh, "Waalaikumsalam." Geukheun bak peurumoh, "Cit ka kalon soe luwa, pakon na jamé poh-poh 12 malam?" Beudôh ureuëng inong nyan geuteubiet u luwa. Beudôh lakoe ka geuéh, lheueh geuteubiet peurumoh nyang kalon jamé, beudôh nyan geubiet. Geubuka jeundela lé peurumoh nyan. Ban geukalon sidroe aneuk muda bajée beukah-beukah, teungoh ikheun neubi bu bacut, lôn gohlom lôn pajoh bu malam, deuek that-that nyoe na utoe tajok piléh. Troh rasa iba ureuëng inong nyan geujak laju dapu, geuboh ubu-ubu, geuboh gulée-gulée, geuboh eungkôt-eungkôt, geujok rot ruweueng jeundela. Teungoh-teungoh geupajoh lé ureuëng mita seudeukah nyan jaga lakoe ureuëng inong nyan lam rumoh. Lam kamba teungoh geuéh geutanyong pakon jeundela teuhah. Geujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Na ureuëng mita seudeukah bang i luwa." "Mami na ureuëng mita seudeukah, pakon ka buka jeundela?" "Peue kabi keu ureuëng mita seudeukah?" "Bu bang lôn bi, bék kana deuk geuh hana peue geupajoh." "Kah peurumoh lôn, pakon kabi keu ureuëng laén tanpa sidin bak lôn? Kah kamoe udeb kapajoh hareuta lôn, meunyoe keuneuk jok keu gob kalakée idin lé bak lôn." Rupa jih iék hom geuh beungéh lakoe buka pintoe, geucok bu lé ureuëng nyang teungoh geupajoh nyan lé lakoe geukhôb bak ulée ureuëng mita seudeukah. Geukheun barang kapeue keu ureuëng aja hana utak, hana adab, poh-poh 12 malam jak peugöt rumoh gob. Lôn gasien ku lagée kah jameun hana kuat geumadée lagée nyoe. Beudôh jak peutak. Di ureuëng mita seudeukah ngon dalam keuadaan deuk teungoh geurô ie mata. Bu nyang bak ulée teungoh itreun bu geupajoh laju kana deuk geudat that. Di ureuëng inong geukalon kapala, oku, brok that-that lagoe akai lakoe lôn. Rupa jih lakoe nyoe lakoe brok. Geupeudeuh lé Allah nyata bacut-bacut, bacut-bacut. Uroe nyan geukheun barangkapeue keu peurumoh geuh. Keu singoh jih ka brok laju-laju, meupaké ureuëng inong sigoe minggu, akhirnya geutaleuek peurumoh geuh. Beudôh peurumoh woe keudeh bak ayah tuan. Oh, bak ayah droe. Geuduek janda 7 thon. 7 thon hana meukawen. Ureuëng agam meunoe ka lheueh meukawen lé. Nyan na keuleubehan kamoe mi. Kamoe hana preh idah. Preh droe preh idah. Kamoe meunan meutaleuek meukawen ju. Kadang-kadang cit awai ka keubah hari. Ka keuh hai mi meutuwah. Di ureuëng inong nyan saboh saát dan 7 thon ka geumeunikah lom ngon ureuëng agam nyang kaya lom. Leubeh kaya bak lakoe phon. Sithon keumudian dalam keuadaan udeb ngon lakoe nyang keudua, Allah geurali keumbali. Geurali balek, yaitu keujadian nyang pernah teujadi 7 thon nyang ka likot. Ka troh lom ureuëng nyang mita seudeukah. Tok-tok mita. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keuluwa." Geujaweueb lé ureuëng agam peurumoh nyan. Keu bak peurumoh, "Hai, cit ka kalon tho." Beudôh peurumoh, buka teujeula kalon. Meunan geukalon sidroe ureuëng agam, ureuëng mita seudeukah bajée beuka-beuka meugeuklik ubé raya. Watée geuklik ubé raya lam rumoh, geuteukeujot lakoe, "Hai, keupeue ka klik raya-raya that?" "Bang, na ureuëng mita seudeukah i luwa." "Ka meunyoe na ureuëng mita seudeukah, keupeue ka klik raya that?" "Makiban cit, peutamong ureuëng mita seudeukah keunoe dalam." Beudôh lakoe geubuka pintoe geukalon that ureuëng mita seudeukah nyan. Geumat bak jaroe geutamong lam rumoh, geupeuduek bak kursi. Geutanyong, "Peue na makan?" "Lôn deuk, ku hana peue kupajoh." "Ah, preh inoe that." Beudôh lakoe cok bu-bu, cok pingan-pingan, cok kuah-kuah, cok gong-gong geuhidang ateueh mija. Di peurumoh tahe geukalon lakoe tinggai, ikôb beulangong ateueh ulée mita seudeukah nyan. Nyang ka-ka u likot i luwa geukôb, nyoe takôb beubeulangong kanot-kanot lam ulée lam rumoh. Jadi ngon mangat-mangat geupajoh bu, tinggai gata lalu. Rupa jih geubeudôh ureuëng agam nyang geutamong lam kama geucok bajée lagak saboh geuseudeukah keu ureuëng mita seudeukah nyan. Geujok péng-péng kurang meusijuta, lheueh pajoh bu, lheueh jok péng, lheueh geusok bajée barô beudôh lakée idin. Pintoe geutôb, jeundela geutôb, malam nyan meupeugah-peugah teuk ceurita-ceurita teuk. Geukheun lé lakoe, "Keupeue raya that ka klik nyoe?" "Hai bang, kiban han kuklik, weueh ku that-that ilôn." "Pakon weueh keuh?" "Lôn weueh meunoe cut bang. Ah, watée lôn kalon ureuëng mita seudeukah nyan teuka lôn keu masa lalu lôn." "Peue masa lalu?" "Kupeugah barang cut bang, tapi bék beungéh neuh." "Ci ka peugah." "Bang, na neutukon pakon lôn mo raya that watée lôn kalon ureuëng mita seudeukah meunoe? Na neutukon?" "Hana kutukon, hana ka peugah." "Ci ka peugah." "Pih bék beungéh neuh." "Oh, jeuet." "Bang, ureuëng mita seudeukah bunoe nyang neubi bu lé droeneuh nyan mantan lakoe lôn, bang." "Mantan suami lôn jameun." "Oh, awak nyan ka klik." "Kiban han kuklik, bang. Watée geutaleuek lôn kaya geujinoe gobnyan cukôp brat gasien geuh cut bang. Tapi lam weueh-weueh até lôn bang, na rasa seunang lôn." "Pakon seunang?" "Droeneuh cut bang, gét akai neuh kon lagée akai lakoe lôn nyan." "Pakon ka peugah meunan?" "Meunoe cut bang, watée lôn beumeukawen ngon gobnyan jameun, na ureuëng mita seudeukah persis lagée keujadian malam nyoe cut bang. Tapi lakoe lôn geuhina ureuëng mita seudeukah, bahkan geucok bu teungoh geupajoh geukhôb bak ulée ureuëng mita seudeukah. Tapi droeneuh neupeutamong ureuëng mita seudeukah, neuhidang makanan lam rumoh, luar biasa bang. Inyan disinan terharu lôn keu droeneuh." Meunan, meunan cok bang. Habéh cerita kah? Ka cok bang. Ka deungoe cerita bang. Itu cerita hana. Hai. Watèe kubuka pintoe rumoh, kuturi nyang lakoe kah. Kata ho nyan, "Eh, pakon turi?" Hai. Nyan cerita ikot bu bak ulèe nyan lôn hai bangai watèe nyan. Nyang ka peugah ikan lakoe kah ikot bu nyan kèe mana? Lôn nyan. Eh, kok droe nyan keu lôn. Eh, tapi watèe nyan ka sien, nyan keu watèe nyan ka sien nyoe ka kaya aku. Bèk lé, sini cerita lah, kiban cara droe kaya. Ya, ni kan cerita tu. Ha, deungoe. Nyoe cerita lam cerita. Meunoe, malam ikot bu lé lakoe kah bak ulèe lôn. Ilôn sira kujak bu nyang pajoh ju. Ha? Sira pilih-pilih pajoh ju. Jadi, teungoh-teungoh kupajoh, lôn pajoh bu, lôn meudoa bak Allah. Yarfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Lôn tangah langèt, lôn buet jaroe manyang-manyang. Lôn meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lewat seudeukah nyang geubri lé ureueng inong bunoe, neubi, ya Allah, lôn beuteuga, beuseuhat, neubi panyang umu lôn, ya Allah, beu-ék lôn keureuja, beu-ék lôn mita nyang haleue, neupeukaya lôn, ya Allah, meunyoe lôn kaya, neubi bak lôn, ya Allah, sifeuet peumurah, beu lôn sayang keu ureueng gasien, beu lôn sayang keu fakir miskin." Rupa jih malam nyan laju Allah geupeuleumah jalan keu lôn. Kiban jalan, bang? Lam jak peurjalanan lôn kalon teudong moto Avanza saboh ubak asan. Lôn jak lôn kalon rupa jih na ureueng tuha lam moto Avanza nyan. Lôn tanyong bak ureueng dalam nyan, "Hai ureueng tuha, pakon inoe neuduek?" Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Han lôn jeuet jak keudeh, hai aneuk muda." "Pakon ureueng tuha?" "Nyan keunan bak simpang peuet na begal. Meunyoe lôn jak, harta lôn icok, lôn ipoh maté, maka lôn piôh cok uroe nyan barô jeuet lôn jak. Sampai suboh singoh mantong na." Meunan, meunan. Meunoe ureueng tuha, neupeulop lôn lam moto droeneuh, neujak laju, meunyoe itreun awaknyan dari teumpat sunyi, lôn treun lôn, lôn meulhôi lôn, ilôn na lôn meunoe silet bungéh lôn keunong barô teuntèe. Meunan, meunan. Am nyoe meunan keunoe sajan lôn. Rupa jih beutôi-beutôi iteubiet begal, gobnyan cerita bak peurumoh geuh. Lôn treun lôn, lôn meulhôi ka seulamat. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Hai aneuk muda, ho kajak?" "Hana kutuho jak." "Na mak?" "Hana mak lé." "Na ayah?" "Ayah." "Aneuk meupeurumoh tan, peue ayah, peue aneuk?" "Hana peurumoh lé lôn." "Meunan, meunan." "Meunoe, kajak sajan lôn." "Kujak, kujak sajan droe." "Meunoe, ka keureuja bak lôn sebagai bodyguard, tukang jaga-jaga harta lôn. Lôn gaji gata 10 juta sibuleuen." "Jeuet meunan?" "Ilôn pun 10 juta, meusti juta bak ureueng dong-dong upèe." Ka keuh lôn teuh, lôn keureuja bak gobnyan hai adoe meutuwah 7 thon. 7 thon kukeureuja. Rupa jih gobnyan saban lagèe lôn, hana wali geuh, hana mak, hana aneuk, hana peurumoh geuh. Geutuléh bak siôn surat, "Apabila maté lôn, jatuh harta lôn nyoe keupada ureueng nyang jaga harta lôn." Rupa jih gobnyan geujok harta nyan keu lôn ban-bandum, lheueh nyan lôn kaya, lheueh kutulông ureueng kaya. Nyan Allah geujok keu lôn kareuna ka kumeudoa bak Allah. Tapi malam nyan dua boh doa lôn. Dua boh, bang, dua boh. Doa nyang keudua peue neukheun? Meunoe bukon, "Ya Allah, ya Tuhanku, apabila lôn singoh kaya, neukirém sidroe ureueng inong keu lôn, beujeuet keu peurumoh lôn, beulagèe sinong nyang bi bu keu lôn." Rumoh dia, ci ulang tiga, ulang tiga tu, hana gak muphom ku. Doa keudua meunoe kheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, apabila lôn kaya, le harta, neukirém keu lôn sidroe ureueng inong, beujeuet ku meunikah ngon lagèe sinong nyang bi bu keu lôn malam nyoe." Kulakèe bak Allah lagèe kah, rupa jih kah laju geujok lé Allah keu lôn. Ka tameunikah dua tu. Nyan keuh nyan cerita hai adoe. Peuleueh lôn neupeugah peue? Deungon harta bèk sombong tanyoe ngon ureueng fakir, deungon harta bèk na sifeuet sombong tanyoe ngon ureueng miskin. Syukuri atas nikmat yang diberikan oleh Allah, maka nyan keuh sifeuet Nabi geutanyoe, hantom geuhina ureueng-ureueng gasien, bahkan Nabi memuliakan orang-orang yang di bawahnya. Mi teungku nyang Tuhan muliakan. Dah lam bukti cinta Nabi keu geutanyoe. Eh, deungoe mantong. Ha. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah neubri jawaban oleh Allah tatkala pertanyaannya geujok bak malaikat Jibril. "Jibril, kehormatan apa yang Allah berikan kepadaku di yaumil akhirat?" Allah neujaweueb, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha ummatuka." Ya Muhammad, Aku haramkan syurga dimasuki oleh nabi-nabi sigohlom gata tatamong u dalam bak uroe kiamat lam syurga nyan. Artinya, gata ilée Muhammad nyang awai tamong lam syurga, barô jeuet tamong nabi-nabi laén. Itu kehormatan buatmu, Muhammad. Nabi seunang geuh. Tapi Nabi hana jaweueb geutanyoe. Apa kehormatan yang diberikan oleh Allah kepada umatku di yaumil akhirat? Allah neujaweueb, "Wa inni haramtul jannata ala sairil ummami hatta tadkhulaha ummatuka." Allah peuhareuem syurga itamong oleh umat Nabi nyang laén, sehingga umat gata abéh tamong dalam syurga uroe kiamat leubeh awai. Nyoe keuleubehan tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeudeb geutanyoe bak akhé jameun, tanyoe nyang teulat lahé, tapi tanyoe nyang awai tamong syurga. Umat Nabi laén sejak terjadinya Nabi Adam, umat-umatnya sampai umat Nabi Isa yang mengikuti akan jalan nabi-nabi laén, teungoh jipreh tanyoe, teungoh jipreh pajan maté umat Muhammad, teungoh jipreh pajan kiamat, lheueh kiamat jipreh pajan abéh tamong umat Muhammad lam syurga, barô geuhisab umat Nabi nyang laén. Dubnan hayeue geutanyoe menjadi umat Rasulullah. Itu cinta Nabi kepada geutanyoe. Bahkan hari kiamat juga Nabi mantong geutanyong pat geutanyoe. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila bumoe nyoe geuyok-yok, geugoncang dengan goncangan yang dahsyat. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Ubena nyang lam bumoe tutoe buet mandum. Gunong-gunong berdoh, bintang-bintang bertaburan, planet-planet berhamburan. Mupok planet nyoe ngon planet jih, bumoe nyoe ngon bumoe jih. Kullu nafsin zaikatul maut, kheun Allah lam Al-Quran, nyang meumét-mét, nyang meumot-mot, nyang meugrak-grak mandum maté. Geutarek mandum nyawöng lé malaikat, boh binatang, boh tumbuhan, boh manusia, boh para malaikat. Tinggai Allah nyang wahid, Allah nyang ahad, Allah nyang baqa, Allah nyang qahar. Sidroe Allah. Allah nyang hana fana, tapi tanyoe fana mandum. Neukheun lé Allah pada hari kiamat, "Limanil mulku yaum?" Di mana penguasa-penguasa? Ho raja-raja, ho gata presiden-presiden nyang zalem keu rakyat, Jokowi, beudôh. Yue beudôh Jokowi lam. Beudôh, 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 beudôh. Megawati, beudôh. Yue beudôh. Meusidroe nyoe beudôh. Mandum lam kubu gohlom watée beudôh. Allah geupeudeb panitia akhirat. Peugah panitia akhirat uroe kiamat. Para malaikat Allah, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Ridwan, Zabaniyah. Wahai Ridwan, buka pintu syurga. Keusoe, ya Allah? Lôn keuneuk peulok masyarakat adan u dalam, u dalam dum. Amin, neujaweueb. Ya Zabaniyah, buka pintu nuraka. Keusoe, ya Allah? Lôn keuneuk tamong masyarakat adan u dalam, u dalam. Nyang hana taat keu lôn, nyang maksiat keu lôn. Ya Allah. Jibril, Mikail, labbaik ya Allah, cari kuburnya Muhammad, geunaséh lôn, ya seutôt lé Jibril ngon Mikail. Seutôt na meuteumé that. Sujud dua droe malaikat di hadapan Allah, Allah neupeuleumah pat kubu Muhammad. Terbeulahnya kubur Nabi. Nabi Muhammad manusia pertama bangkit di alam kiamat. Nabi Muhammad nyang awai bangkit singoh. Watée neubeudôh Nabi Muhammad, abée-abée nyang na bak badan neupeugléh lé malaikat, neupeusôk bajée syeuruga. Peue geukheun lé Rasulullah, "Ya Jibril, ayyul hadza yaum?" Jibril, ini hari apa, Jibril? Uroe-uroe nyoe, Jibril. Jibril geujaweueb, "Ya Muhammad, hadza ma wa'adar rahmah wa sadaqal mursalun." Nyoe uroe Allah geutunaikan janji-janjinya, nyoe uroe Allah membenarkan segala rasul. Hadzihil qiyamah, ini kiamat Muhammad. Tatkala ka geudeungoe nyan kiamat, Nabi neutanyong, "Aina ummati? Di mana engkau tinggalkan umatku?" Meudeh jeuet geutanyong, "Aina abi, pat yah lôn? Aina ummi, pat mak lôn? Aina zaujati, di mana engkau tinggalkan Khadijah binti Khuwailid?" Dubna cinta Khadijah keu Rasulillah, seupeureunam kota Meukah harta Khadijah. Ureuëng-ureuëng nyang meukat peureulée keumodal bak Khadijah jak mutang. Geumutang hana ibayeue, geuniet jeuet geuseudeukah, dubnan akhlak Khadijah. Harta Khadijah dihabiskan pada perjuangan Nabi Muhammad. Dalam kitab Zahirul Basim, tatkala wafeuet Khadijah lam lumueng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakaian yang dipakai oleh Khadijah binti Khuwailid terdapat 93 kain tertempel di atas bajunya. Ka meucok-cok bajée. Bajée lagak ka abéh geujok keu ureuëng hana bajée. Lagak bajée droeneuh malam nyoe gara-gara perjuangan Khadijah. Lagak jilbab neusok malam nyoe dikarenakan perjuangan Khadijah binti Khuwailid, istri Nabi yang sangat pemurah dan dermawan. Tetapi hana geutanyong lé Nabi, "Pat neukeubah peurumoh lôn?" Nyang geutanyong, "Aina umma? Aina ummati?" Dum na Rasulullah geucinta keupada geutanyoe. Pantaskah geutanyoe talupakan Nabi Muhammad? Wajar dan bahkan tapeuwajéb keudroe teuh tapeugét acara maulid nyoe, mensyukuri nikmat Allah ngon lahé Nabi Muhammad, geutanyoe meurumpok rahmat. Ngon lahé Nabi Muhammad, uroe nyoe datangnya Islam. Dengan lahirnya Nabi Muhammad, terarah umat manusia kepada menyembah Tuhan yang satu, Allah Azza wa Jalla. Yoh mantong geubri umu panyang lé Allah, umi dalam keadaan beribadah-ibadah. Bék teuka rasa menyesal. Bék neupike rasa menyesal nyoe troh dikarenakan karena le tapeubuet salah, bahkan tapeubuet nyang gét kadang-kadang menyesal. Oke, maaf. Bék neupike karena tapeubuet maksiat mantong leumah menyesal, nyang gét tapeubuet kadang-kadang troh rasa menyesal. Dah dali. Sidroe sahabat Rasulullah yang bernama Suban radhiyallahu anhu. Nyan sahabat Nabi yang bernama Suban nyan ahli ibadah sembahyang berjamaah. Rutin beliau geujak sembahyang jamaah, bahkan bak teumpat dong gobnyan han jeuet dong ureuëng laén. Abu Bakar han geujeuet dong bak teumpat dong gobnyan bak meuseujid. Nyan dum kayém geujak u meuseujid han geukeubah sembahyang limong boh watée berjamaah. La salata li jaril masjid illa bi masjid. Han sempurna sembahyang ureuëng nyang rumoh toe-toe ngon meuseujid keucuali di meuseujid. Leubeh-leubeh di ureuëng agam. Bék di rumoh sembahyang, teubiet u luwa. Bék terobsesi dengan filem Indosiar, suami yang soleh, istri soleha, suami dikeue, peurumoh dikeue, u meuseujid hantom deuh. U meuseujid jak, peuramé u meuseujid, keucuali ka teulat, sembahyang di rumoh berjamaah. Oke. Nyan beliau hantom tinggai sembahyang berjamaah. Tapi bak saboh watée, lheueh geuazan lé Bilal bin Rabah, neupreh iqamah dang-dang trok Suban. Geukalon bak teumpat dong Suban kosong mantong. Keuneuk Nabi, "Ho Suban hana trok?" "Gohlom ya Rasulullah." "Preh siat, preh trok Suban." Rupa jih watée dijak laju geutakot, abéh watée suboh geuyue iqamah bak Bilal. Lheueh iqamah seumbahyang, lheueh seumbahyang geutanyong lé Nabi, "Ka trok Suban?" "Gohlom ya Rasulullah." "Meunoe, soe na teumpat rumoh Suban ngat tajak saweue, kadang sakét geuh." "Soe na teumpat?" Geujaweueb lam kawan, "Lôn teumpat ya Rasulullah." Geumé lah Nabi Muhammad bersama para sahabat jak seutôt rumoh Suban. Rupa jih troh ukeue rumoh, ureuëng cukup ramé. Peurumoh ka geuduek ikeue pintoe teungoh geurô ie mata. Geujak Nabi jak tanyong, "Pakon tamoe?" Bahasa tanyoe, "Ya Rasulullah, lôn mo, ya Rasulullah, Suban ka neutinggai donya." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Pajan?" "Bunoe ya Rasulullah, lheueh suboh." Maka jih beliau han lé geujak u masjid kareuna ka hana lé umu. Teutapi lôn klik nyoe Rasulullah kon kareuna gobnyan meuninggai. Watée lôn peutalkin gobnyan, watée lôn ikot la ilaha illallah, sigohlom geusambot la ilaha illallah seumpat geukheun lhée boh kalimat. Geutanyong Nabi peue geukheun? Nyang peutama geukheun, "Ma laisa li ba'id, ma laisa li jadid, ma laisa li kulli." Peue arti jih? Pakon han lôn leubeh jiôh? Pakon han lôn ata barô? Pakon han lôn banmandum? Nyan lhée boh kalimat nyan geukheun lé lakoe lôn sigohlom geukheun kalimat la ilaha illallah. Ngon kalimat nyan lôn mo, pakon nyan geuucapkan. Neupeuphom lé droeneuh ya Rasulullah. Rupa jih Nabi neupeugah, neuceurita bak ureuëng nyoe bandum. Pakon geukheun ma laisa li ba'id, pakon han leubeh jiôh? Rumoh Suban deungon masjid teumpat seumbahyang leubeh kureueng siteungoh jeuem peurjalanan. Tatkala Suban keuneuk tarek nyawöng lé malaikat, Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeudeuh amalan-amalan Suban bak pandangan mata. Nyoe ata nyoe akan deuh bak Suban dan akan deuh bak droeneuh, akan deuh bak lôn. Ubena amalan keubaikan nyang tapeubuet uroe nyoe nyang taharab ridha Allah, nyoe geupeudeuh cuplikan nyan bak pandangan mata. Ngon ladok-ladok takalon nyan, kadang ngon nyan geuhila nyawöng dalam keuadaan seunang geumbira tawoe bak Allah. Rupa jih Suban ata nyan geupeudeuh lé Allah, amalan dan pahala teumpat lam syeuruga kana geujak dari rumoh u meuseujid. Teutapi i sampéng nyan na nyang cukôp lagak lom. Geutanyong lé Suban bak malaikat teungoh keuneuk sakratul maut, "Ya malaikat, nyan i sampéng nyan cukôp lagak agoe. Nyan peue keu saboh?" Nyoe amalan keu ureuëng nyang leubeh jiôh lom jak u meuseujid kana hék tapak bagi-bagi gaki, Allah geubayeue tapak nyan leubeh rayeuk lom pahala, leubeh meuhai lom tinggi pangkat lam syeuruga. Geukheun, "Ma laisa li baqi, pakon han leubeh jiôh lom meuseujid kujak, supaya teumpat nyan nak kuduek lom." Meunyeusal geuh kareuna toe. Sakira na 2 jeuem teuk peurjalanan jak meuseujid, sunggoh 2 jeuem nyan lôn jak beutrok meuseujid. Pakon siteungoh jeuem barô trok meuseujid? Meunyeusal geuh. Nyang keudua, ma laisa li jadid. Pakon han barô? Saboh watée suboh nyan cukôp brat troh rasa leupie. Meugigie sampoe leupie trok lam tuleueng geuh. Watée geuneuk teubiet dari rumoh geuneuk seumayang suboh, troh angén meukeukot-meukeukot geutamong lam rumoh, geusok bajée silapéh teuk. Dua lapéh geusok bajée. Bajée lagak di dalam, bajée saboh teuk, bajée biasa, bajée tuha. Supaya ngat tubai bajée, ngat gadôh leupie. Teubiet dari rumoh jak u masjid. Rupa jih dikeue masjid na ureuëng tuha. Gobnyan pih ka meukeukot-kot geuh bajée pih leubeh leupie gobnyan daripada Suban. Geusuet bajée nyang i luwa nyang tuha nyan geujok keupada ureuëng mita seudeukah. Rupa jih pahala nyan geupeudeuh lé Allah watée keuneuk tarek nyawöng. Amalan pahala geujok seudeukah bajée tuha nyoe pahala. Ya Allah, ya Tuhanku, dub bajée tuha kuseudeukah nyoe pahala, pakon han kujok nyang barô teuntée pahala leubeh rayeuk. Meunyeusai geuh roh geujok ata tuha. Maka geukheun, "Ma laisa li jadid," pakon han nyang barô kujok? "Ma laisa li kulli," pakon han mandum? Bak saboh uroe teungoh neupajoh-pajoh ruti, makanan ureuëng Arab. Saboh tabusi raya. Teungoh geupajoh-pajoh, troh ureuëng mita. "Sobat, neuseudeukah keu lôn bacut ruti, lôn jeuet that-that." Geublah dua, geujok sikhan keu ureuëng geumaté nyan. Ata nyan juga geupeudeuh lé Allah Taala, pahala meuseudeukah sikhan cukôp rayeuk pahala. Rupa jih meunyoe sikhan dub nan geuseudeukah, paki meunyoe lôn seudeukah bandum, pakon han kujok ban sikrek ruti ju ureuëng nyan cukôp rayeuk pahala. Meunyeusal geuh, pakon han roh geujok ban mandum. Nyoe tanyoe akan geupeudeuh bak lôn, geupeudeuh bak droeneuh. Gét tapeubuet tameuamai lam donya, gét geupeudeuh takalon sakratul maut. Brok nyang tapeubuet masa lam donya akan deuh pandangan cuplikan-cuplikan, deungon teumakot-teumakot nyan geuhila nyawöng dalam keadaan cukôp brat sakét. Maka beuramal. Meunyoe na amalan seudeukah, geujak malaikat tarek nyawöng, rot jaroe nyoe, nyoe ya bantah, bék rot na neujak jaroe nyoe tukang tiek-tiek seudeukah u meuseujid, u meulasah, tukang bi buet yatim fakir miskin, tukang bloe bajée barô ureuëng gasien, aneuk yatim, nyoe ngon jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe. Nyoe jaroe nyoe kayém bi ngon teurimong. Bék-bék rot nyoe hana idin, hana idin. Geujak rot mata, bék-bék rot mata nyoe, mata nyoe tukang kalon Al-Quran, mata nyoe tukang pandang ulama, mata nyoe tukang kalon suami droe, hantom kalon suami gob leubeh-leubeh hana syahwat, bék-bék keunoe, bék keunoe. Ubena juzu anggota badan ditulak-tulak bandum dikarenakan amalan kebaikan. Beudôh malaikat lapor bak Allah, "Ya Allah, nyoe meukarab bacut lôn bak lôn jak lôn jak tarék nyawöng hamba lôn, pakon? Ho nyang lôn jak hana jalan lôn suet nyawöng. Mandum itulak kareuna amalan kebaikan." Allah neupeurintah, "Wahai malaikat, tacatat nama lôn, tatuléh nama lôn, tapeulamah teumpat jih lam syeuruga." Teungoh lazat-lazat ikalon nyan watée nyan tatarek nyawöng. Maka geukheun geutanyoe, "Allahumma takhtim alaina ya Allah bi husnil khatimah." Ya Allah, neupeumaté kamoe, neutarek nyawöng kamoe bak akhé udeb kamoe bi husnil khatimah, deungon gét seuneulheueh. Peue makna gét seuneulheueh? Maté hana taba desya tawoe bak Allah. Hana manusia nyang hana desya, leubeh-leubeh tanyoe hana maksum dari desya. Na jalan untuk taubat nasuha, na jalan taubat nasuha. Nyang tatakot adalah maté su'ul khatimah, brok seuneulheueh. Kiban makna brok seuneulheueh? Maté dalam keadaan kafir, keluar daripada iman Islam dalam agama, atau maté tamé desya raya. Lidah geubri lé Allah untuk beramal, untuk berzikir, bék lewat lidah nyoe tamong tuboh lam nuraka. Nuraka tujoh boh pintoe. Nuraka tujoh boh pintoe. Tujoh boh anggota tuboh nyoe jaga. Bék gara-gara jaroe tukang cu ata gob tamong tuboh lam nuraka. Bék gara-gara mata tukang lom gob manoe teulhon tamong tuboh lam nuraka. Bék gara-gara gaki bak jak bak buet maksiet tamong tuboh lam nuraka. Bék gara-gara lidah tukang upat, tukang fitnah, caci maki, kheun keu gob peue nyang galak, bék gara-gara lidah tamong tuboh lam nuraka. Desya peue singoh nyang tapeubuet tamong lam nuraka. Ijih nyang na desya kheun keu gob, nyan lidah lagée geuadeueb. Tapi lidah nyang geuadeueb, lidah nyang geukoh, ban saboh tuboh meurasa sakét. Maka jaga salah saboh tuboh, bék salah saboh anggota tuboh tamong tuboh lam nuraka nyang tujoh boh pintoe. Nyoe nyang peureulée taingat. Péng nomor 4, péng caci maki. Makanan hareuem takeubah. Péng koperasi nyang dilipat ganda jika terjadi péng riba, bék lé neucok. Bék neupeuutang deungon neumita laba leubeh-leubeh dalam akad neupeugah kupeuutang gata deungon syarat kabayeue leubeh, terjadi riba. Ka tapajoh ata hareuem. Nyoe rayeuk lam masalah. Bak masa Nabi Isa alaihissalam, Allah geubri mukjizat keu Nabi Isa jeuet udeb ureuëng maté. Geubri ilham lé Allah. Mukjizat. Saboh uroe Nabi Isa neujak bak saboh kubu, geutunyok saboh kubu, udeb ureuëng lam kubu. Watée udeb ureuëng lam kubu, teuduek ureuëng nyan, geukheun bak Nabi Isa, "Peue ka kiamat nyoe?" Gohlom. "Man pakon ka udeb lôn lah?" "Lôn lakée idin bak Allah, lôn udeb gata." "Keupeue tapeuudeb lôn?" "Lôn nak tanyong ahwal gata lam kubu pakriban." Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Lôn geupoh lé malaikat lam kubu, geuadeueb lôn, geusiksa lôn." Geutanyong pakon? "Ai lôn hana pakon. Man hana tapeubuet amalan lam donya. Lôn ahli ibadah. Na lôn seumayang. Lôn keureuja nyang haleue-haleue." "Man peue takeureuja?" kheun Nabi Isa. "Lôn keureuja, lôn gulam-gulam kayée gob. Lôn tumpah gulam kayée gob, nyang keu nyambot sehari-hari. Cuman sipeue sang tinggai lôn na salah lôn. Tapi kareuna BO salah nyan, 60 thon lôn éh lam kubu, ban 60 thon lôn geupoh di malaikat. Peue salah? Ci peugah." Meunoe nyang na siuroe teungoh lôn gulam-gulam kayée, lam peurjalanan dari teumpat geubloe lé sidroe ureuëng, lôn intat bak rumoh gobnyan. Di dalam peurjalanan ulôn tuan, deuk lôn, lôn piôh bak warong, lôn pajoh makanan. Lôn pajoh daging ureuëng nyan, lôn pajoh sie. Lôn beudôh bak keudè nyan, lôn jak intat lom kayée bak ureuëng nyang bloe nyan. Rupa jih kan lam gigoe ulôn tuan na cit sie nyang meukumat. Hana ngon lôn cukée-cukée. Teungoh lôn gulam kayée nyan, deuh bak ujong kayée, BO cabeueng kayée nyang keuneuk meupisah ngon kayée. Hana peudong. Lôn wiet kayée nyan BO, lôn cukée di makanan bak gigoe. Lôn jok bak ureuëng nyan, hana lôn peugah hana nyan. Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyan keuh nyan keusalahan gata, kareuna tacok nyang kon hak droe teuh, ngon wab nyan gata geupoh lam kubu." Nyan hal ubeut nyang geuwiet bak kayée nyang geugulam. Pakri model-model geutanyoe, model jak bak pesta, nyang dong bak pran, pingan-pingan tapuwoe rumoh hana lé puwoe. Tabungkôh lam plastik, takheun bak aneuk, "Ayah, geupa ayah, meudadeungoe neupak plastik, puwoe ju beuitheun pajoh sampoe singoh beungoh." Tapeugah bak po peurumoh, bak rumoh acara pesta, hana ka tabungkôh laju, soe idin nyan. Lheueh nyan lheueh tabungkôh nyan lom, eunteuk seupôt, eunteuk cok uroe, lheueh khauri timang lam bungkôh dua boh seupôt teuk idin nyan. Ata bunoe hana tapeugah, ata nyan habéh tapuwoe. Beudôh lheueh woe bak acara khanduri, tapajoh di leumo, ka seungke igoe deuh na cit sie bak igoe deuh. Bak tajak-jak, talingkeue gampông, na bak u nyang paneuk, ôn u ka itreun meunan. Ka tawiet puréh biôh tacungke igoe. Nyan puréh nyang tawiet, tawiet, tawiet nyoe nyang hana talakée idin, nyan sampoe uroe kiamat meurusan ngon po bak u nyan. Sahabat Nabi Muhammad geujaga harta, geujaga aneuk, geujaga keuluwarga, bék rhom pajoh that. Abu Dujanah, sidroe sahabat Nabi Muhammad, watée nyan awai that geuwoe seumayang suboh. Geutegur lé Nabi, "Pakon awai that tawoe lawét nyoe?" "Meunoe, ya Rasulullah. Rumoh ulôn tuan meutoe deungon keubon kurma ureuëng kaya. Angén suboh bak watée nyan teuga-teuga that ipot. Lôn takot boh kurma nyang ka masak duroh lam lampôh rumoh lôn. Di rumoh lôn na peurumoh, na aneuëk lôn. Meunyoe teulat lôn woe suboh watée nyan, jaga aneuëk lôn, ipiléh boh kurma, ipajoh lé aneuëk lôn. Pakri uroe kiamat lôn meutanggong jaweueb na ata hareuem lam pruet aneuëk lôn. Sahabat Nabi trok bak nyan geujaga, nyang kon ata droe hana pajoh. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, bak tajaga ata nyan. Ngon kareuna nyan kadang-kadang geutulak amalan. Kareuna lam pruet geutanyoe ka beuseumayam ata-ata hareuem, lam tuboh geutanyoe ka meutumpôk péng-péng hareuem, péng sabe lagée surah bunoe, hak aneuk yatim, hak fakir miskin. Taseumbahyang tulak caloe, Allah geutulak, kareuna lam tuboh na ata hareuem. Peukara ata hareuem juga bukan peukara nyang sepele. Uroe malam tasujud di hadapan Allah, pakaian nyang tasôk pakaian daripada angkat riba. Tasujud di hadapan Allah, sujud geutanyoe han geutueng lé Allah. Pagi ata nyan uroe kiamat geupeudeuh cuplikan keumbali, "Ya Allah, pakon lôn neupeulhôb lam nuraka, seudangkan lôn ahli ibadat?" Geupeudeuh lé Allah, bajée nyang kasôk, ié nyang kapakée, bu nyang kapajoh, ié nyang kajép, rata-rata mandum kon ata haleue. Pakriban gata kutueng ibadat? Pakriban gata lôn peuduek lam syeuruga? Óh lôn pareksa ban saboh tuboh ata hareuem. Pagi singoh geutanyoe, peue nyang tapeulaku di donya nyoe dikarenakan hana iéleumé, jahé geutanyoe, tawoe bak Allah, roh geutanyoe dalam keuadaan maté su'ul khatimah, dalam keuadaan maté membawa dosa. Oleh karena demikian, yoh masa hayat dikandung badan, yoh mantong neubri umu panyang lé Allah, mari geutanyoe peutoe deungon ulama, yoh mantong na gurée-gurée di gampông, jak beuet meununtut agar geutanyoe teuarah bak nyang keubaikan, ngak taturi teuh nyang beutôi, ngak taturi teuh nyang salah. Mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak thon nyoe, bak buleuen nyoe, bak uroe dan malam nyoe neuridai oleh Allah dan beugeuakui oleh Rasulullah geutanyoe sebagai umat-umat yang mencintai dirinya sejak hari ini sampai yaumil mahsyar, geuturi lé Nabi Muhammad geutanyoe dan geubantu deungon geubri syafaat bak tadong lam blang padang mahsyar, bak talewati titi siratal mustaqim, watée geutimang deungon amalan beugeuhon blah uneuen, tateurimong buku catatan deungon blah uneuen jaroe geutanyoe, tatamong syeuruga deungon rahmat Allah. Mudah-mudahan sekilas secuil kisah Nabi geutanyoe nyang lôn sampaikan beujeuet keu manfaat keu lôn nyang peugah dan keu droeneuh nyang deungoe. Mari sama-sama tabeuet jaroe dan meudoa nibak Allah Subhanahu wa Taala ateueh nyang geutanyoe peulaku nyoe beugeuridha lé Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, ya Rabbon, neupeuamphon desya kamoe. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi ngon desya mata. Desya uroe ngon desya malam, desya deundam ngon kaum lingga. Desya hati nyang tersembunyi neupeuamphon, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbon, neupeuamphon desya mak ngon ayah kamoe. Nyang ka hék susah neupeulara, neupeuudeb, neukandong dan neupeulahé kamoe. Ya Allah, ya Rahman, ureuëng syik kamoe nyang ka di alam kubur, bék neuadeueb neusiksa ureuëng syik kamoe. Ka seb jra neuh bak neupeulahé kamoe, bak neudidik kamoe. Kadang kala tinggai seumbahyang ureuëng syik kamoe bak geukeureuja, bak geupike geupeuudeb kamoe, ya Allah. Bék neuadeueb ureuëng syik kamoe. Neujadikan kubu ureuëng syik kamoe nyan keubon syeuruga, ya Allah. Keu gurée-gurée kamoe nyang bri iéleumé keu kamoe, nyang peuturi kamoe huköm-huköm Droeneuh, ya Allah, neubri seujahteura keu gurée kamoe dunia dan akhirat. Ya Allah, neupeuamphon desya istri, suami, aneuëk-aneuëk dan cucoe keuturonan kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng-ureuëng Islam nyang kadang kala geuhina geucaci maki sesama Islam, nyan banmandum, ya Allah, syedara kamoe, seuakidah deungon kamoe. Neuluruskan, neubri taufik dan hidayah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kepada ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki alim ulama, yang menghina Rasulullah, yang menghina keluarga Nabi Muhammad, yang menghina keturunan Nabi, neubri taufik dan hidayah, neubri jalan taubat nasuha, ya Allah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah, neubri kamoe maté lam rahmat uroe Jumaat buleuen Ramadan. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah, neubri kamoe leupah bak titi beusajan Nabi Rasulillah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah, neubri kamoe beureuséh hati, sabe-sabe ingat Allah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah, neubri kamoe mudah raseuki, hareuta suci neubri, ya Allah. Ya Allah, ya Nurul Hayati, neupeusuci tuboh anggota kamoe. Bék na lam hati kamoe peunyakét khianat, iri dengki, mubék na beunci seusama saudara. Ya Allah, ya Salam, banmandum kamoe nyang hadir bak teumpat nyoe, beuneugaséh, beuneusayang, neubri bahagia mulia donya akhirat, neubri seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, neubri keupada kamoe, aneuëk-aneuëk kamoe, istri, suami, keuturonan kamoe daripada ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang tem peutheun agama Droeneuh, ureuëng nyang tem bela Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, neubri tuwah mata kamoe, beu kamoe kalon Ka'bah Baitullah. Neubri tuwah gaki kamoe, beutroh kamoe saweue Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma idfa' 'anna warfa' 'anna al-ghala wal bala wal waba wal fahda wal fitnah waz zina war riba wal khiyanah wat ta'un was sihir was syirik wal munkar wal baghya was suyufa mukhtalifata was syada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan min baladina wa makanina khassah wa min buldani muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.